Суьйре дика йойла. Тахана вайна 2 декабрь, 2022 шо ду, вайна 17 сахьт Берлинера хенца яьлла, 29 сахьт Джохар-гӀалара хенца яьлла вайна. Так, стрим вай YouTube канал тӀехь Реалити и TikTok канал Аслан Арцуев. Цу тӀехь ю шуна. Нохчийчохь верг, Россия волчуьра цара комментареш ма язъе шаьш, муьлш ду, мичара ду ма хаийта. Лайкаш ма йитте и так далее. Ша дегахь хууш ду-кх шуна, да, Дала лардойла, Дала Ӏалашдойла шуна. Таханлера вай стрим мобилизация лаьцна ю, скрытый геноцид под видом мобилизации. И вай цӀа дӀайоьдуш, и кхидолу ша дуьйцур-кх вай тӀаккха. Аслан, там, где нет демократии, нет успехов в экономике, в медицине и в других сферах науки. Там, где диктатура, всегда угнетение, несправедливость, унижение. Неважно, под каким соусом эта диктатура, религиозная или атеистическая, чеченцы всегда жили при демократии. Мягкий хел, когда весь делился на хозяев, а весь мир делился на хозяев и рабов. Чеченцы жили в демократии, будучи мусульманами. Совершенно верно, совершенно верно. Кхузахь хӀара дуккха нах ца кхеташ бу, тӀаккха и чу ечу пропаганда ю. Вай цундела довзийта деза, кхетийта беза и нах. Цхьацца верг цкъа кхетар воцуш ву царна юкъахь. Шен цхьацца нах бу-кх иштта, психически отклоненеш йолуш нах бу вайна юкъахь шорта, вай тӀамах дукха хӀуманах чекхдевлла, дукха ирча хӀума ша гина вайна. Ахчан тӀехь болх беш, хӀета-хӀета шайн ахча а луш, я цунах бизнес йина бохкуш бу дукха нах. Дин дуьйцуш, динах бизнес йина, динах ахча доккхуш, уггар а боьхачарех боьха нах бу аьлла хета суна и нах. Уггар а кхераме нах а бу уьш, ну, бу-кх уьш. Причём дукха а бу уьш, цхьа грамм шек дӀа а бац уьш, цкъа шаьш бала беза аьлла, коьрта чу догӀуш бац уьш. Ну, уьш бу. Цундела отделять мух от котлет олуш цхьа хӀума дара-кх, отделять деш, лартӀахь верг а, кхетам верг а, кхето а хьош, собаре а хуьлуш, са а тухуш хила веза, собаре хилчий, хьо цхьа гӀиллакхехь хилчий, цхьаццаволчунна атта хета, цхьацца верг а шеца иштта хилчу хенахь хамить дан волало, грубить дан волало, дац. Хала ду иштта стагаца къамел дан, бакъдерг дийцича, дац. ХӀунда аьлча вай лелош дерг а ца гуш хуьлийла дац иза, вай цхьа жиммал. Ну, собар хила деза, массаьргахь хила деза. Дуьххьара соьгахь хила деза, охьахиъна, цхьа хӀума дуьйцуш со валахь а, собаре хила веза. Дала мукъ лахь, Дала собар лойла-кх вайна. Иштта хӀума ду. Вай бусалба динца ду, Дала мукъ лахь, вай бусалба ду, Дала мукъ лахь. Тахана дуьнен чохь массанхьа харцо ю лаьтташ. Бусалбачу нахе олу харцо лаьтташ. Тахана украинцаш бусалба бац, цаьргахь лаьтташ йолу харцо шуна гуш ю. Инзаре йоккха харцо ю украинцашка, вежарий бу а бохуш, вай цхьаъ ду а бохуш, цу Украине юкъехь Ӏаш нах бу. СБУ, кхин чиновникаш, депутаташ, кхин берш шайн КГБ-н тӀе, Россин тӀе болх а беш, оцу Украинан зе а деш, харцо юьйцуш, байа а бойуш. Иштта ду-кх хӀара дуьне. Тахана бусалбий, керстий декъаделла дац дуьне. Мел чӀогӀа иштта и цхьаццаволчунна и лаахь цу тӀе татта. Иштта дац-кх хӀара. Хьовсийша, иштта доций. Просто хӀоранна шен-шен подход ю-кх. Югослави хьовсийша йолуш хенахь. Югослави йолуш хенахь цигахь сербаш бусалба нах байара. Цхьа къам ду иза, цигахь байина болу боснийцаш, хорваташ. Уьш бусалба нах бу царна юкъахь. Цхьа къам ду, просто керстий, бусалбий бу уьш. Просто так бывает, цхьацца долу къаьмнаш юкъахь, иштта цхьа культураш вовшах кхетачу меттехь, религияш вовшах кхетачу меттехь, екъалучохь нах оцу агӀо бусалба бу, оцу агӀо керста бу. Цу хенахь цхьа къам нисло, цхьа жимма керстий, цхьа жимма бусалбий. Тахана вай нохчий, вай ца дуьйцу, но вай нохчашна юкъахь ма бу бацбийцаш олуш болу. Тайпа хир ду-кх иза, бацбийцаш олуш. нохчий мотт буьйцуш, керста а болуш, Грузия Ӏаш, церан юрт ма ю. Уьш цхьа дукха бац, разрастись ца дина цара, но уьш бу-кх. Цундела оцу хьолехь, царна юкъе питана дина, цхьана къоман юкъехь. ХӀинца вай бацбийча муха летар бу? Цхьа питана дой наха, Дала тӀе ма кхачадойла, Дала мукъалахь. Цкъа а летар бац нохчий. Особенно на религиозной почве, хотя питанаш вайн юкъе шорта ду. Бусалба нах байара-кх цигахь. Бусалба просто уничтожить, вырезать бира-кх зударий, бераш. Чу ялийна ООНовский контингент яра шуна. ООН. Голландский военныйш бара шуна. Голландский, нидерландский генерал вара шуна церан хьалаваьлларг. Цаьрга, цара чу ца битара и нах. Чу ма ца битинехь, вукхара просто уьш хьалахьакхара-кх. Тхуна шайн защити чу бахкийта бахара цу боснийчу хорваташ, боснийчаш бара-кх цигахь, Сребреницехь байинарш. Уьш чу ца битара голландцаш. Цу голландчуьнга а гуш уьш расстреливать бира. Ну, иштта юххийта бац уьш, ну, бинокль чу хьаьжча а, дӀахьаьжча а гуш болу нах иштта байара-кх цара уьш. ТӀаккха Америка ма хӀоьттара царна тӀе. ХӀара Запад хӀоьттара. Не потому, что уьш бусалба бу. Правда, бусалба буй, керста буй, дац кхузахь. Дац. Да, бу цхьацца болу керста нахана юкъахь бусалба нах ца безаш нах. Цхьацца болу бусалбачу нахана юкъахь бу керста нах ца безаш. Просто уьш керста болу дела ца беза цунна. Хотя цхьана а Къуръанехь уьш ма безий, царна зенаш де аьлла дац. Уьш, наоборот, цхьа люди Писания бу, цхьа иштта бу бохуш лаьтташ а, ну, программа ю-кх цуьнан, может, оьгӀазвахана ву иза, может, просто неграмотный ву иза, жуьгтий ца безаш, иудейш ца безаш. Тоже люди Писания бу, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, шаберш цу къоман юкъера бу. Бохуш а, иштта цхьа дин къоман, суна цхьа хьайна ца везахь, цхьа жуьгти ма веза, хьайна ца везахь, цхьа гӀазкхи ма веза, я ца везахь, цхьа американец ма веза, дин къоман муха эр ду иза? Даже гӀазкхашна ала бакъо яц-кх вай. Даже гӀазкхашна, гӀазкхашал баккхий мостагӀий, оккха а 100 шарахь сов вайна тӀехь и хӀара болх беш болу геноцидаш еш, вай кхача гӀерташ, хӀаллакдан гӀерташ. ХӀинца а тӀехь. ТӀаккха даже дин гӀазкхашна олийла дац-кх вай. Потому что царна юкъахь бу-кх, вайца ду ойла йолуш а бу, нормальный нах бу, кхетам болуш нах бу, кӀезиг балахь а. Хотя кӀезиг, чӀогӀа кӀезиг бу. Цундела бусалба диний, керста диний бохург, иза вайна чу йиллина обман ю иза, подмена понятий ю иза. Вай национально-освободительная борьба. Просто мы освобождаемся. Вайгара дин къуьйсуш саг а вацара. Наоборот, Советский Союз йоьгӀанчу хенахь, и йогӀале а даже, уже дин магийна дара. Шайн агенташ кечбан уже хазнеса алсам кечбан а буьйлабеллийра. И дин хьоьхуш берш бац. И дин хьоьхуш бу шуна опасный. Уьш бу шуна Ӏама а беш, специально подготавливать беш лелош нах. Дин ма дац опасный, я вай Къуръан дац опасный. Вай Къуръан дезий, вайн доккхий ду. Вай инструкция для жизни ду иза. И хьан хьоьхуш верг мила ву? Оцуьнга хьовсий вай? Вот в чём вопрос. Вай декъан, вай национально-освободительное движение, религиозная волна тӀе а яьккхина, хӀунда аьлча минехь вай гӀазот дан деза бохуш. И дийцар. Ткъа уггара хьалха и дийца буьйлабелларш муьлш бу хьовсал? Кадыров Ахьмад ву цхьаъ. Важа Ахьмад Закаев ву. Повязка а иккхина. Цкъа тӀом бина вара я муджахид вара Закаев. Мичара даьллийра иза Закаевн? Цу хенахь жима саг ву-кх иза, 30 шо кхаьчча вала, жима вала, воккха вала, оцу хеннара саг ву-кх иза. ТӀемаш бина вара иза. Это актёр. Ойла еш просто цу хӀуманна. Уьш мелочь ю уьш. Да, это мелочь. Но из этих мелочей складывается картина. ДӀа ма хӀутту вайн картина. Мичара хьан тӀедеара иза? Что вай бусалбачу дин доккхуш дӀахӀитта дезаш дара вай. Я вайгара бусалба дин даьккхинийра вай. Я вайна вай ваьш дойуш дара вайна вай бусалба дин. Дацара, вайна чӀогӀа гӀийла дойзу бара вай, хьекъал долуш, Ӏилма долуш нах бара вай. Но и бусалба дин иштта хала ма дац, и Дала цхьа ницкъ, цхьа хала дин дац иза. Массаьрца а мерза а вехаш, хьайна атта дин леладеш, хьайн ламаз, марха, да, цхьацца волчун хала ду и дисциплина а хила еза, кхин а хила еза. Но хьо насилие еш, цхьа ницкъ беш дин ма дац вай. Мерзий, хазий, кӀедий дин ду вай. Дала иштта цундела даийтина ду иза, цундела иштта даьржина ду иза, и кӀедий, мерзий хилла дела. НицӀах ца тӀе дин, в исламе нет принуждения, ма олу. НицӀах дин тӀе ма ца оьцуьйту. Цхьаьннига вуьйр ву аьлла тӀе оьцуьйтуш долу дин, дин ма дац. Даг чохь и ца хилча, хьо цунах теша ца хилча. И ша волу молла бусалба ву бохуш ву-кх шуна. Но со ца теша дукхах болу хӀинца цу лаккхара хьалабойлаш, рядовойнаш-м, кегийнаш буьйкъе бойлаш-м, уьш-м бусалба Делах тешаш хир бу. И хьалабойла болу и муфтеш, и церан молланаш, татарш, кхуьйли, нохчий, цу гӀаьскхи духовное управление мусульман. Со, ну, на 90%, 95% уьш вообще Делах ца теша аьлла уверенный ву-кх со. Потому что цара лелош дерг тахана Россин джихад кхайкхадо цара, хӀинца Украинан джихад кхайкхадо цара, юха Израилан джихад кхайкхадо цара, иштта шайн луучун джихад кхайкхадеш. Юха Америка вахь, уьш хьабагӀа, завоевать бан, Америкин юххе а йиттина, дальше кхечарна джихад кхайкхийр ду цо. Иштта ду кхара, простой хӀумаш дац хӀорш, кӀорге кхета везаш, разобраться дан дезаш хӀума ду. Кхийди шу? Да, Ичкери, Яндарбиевн ас эр дацара хӀума бакъдерг дийча. Яндарбиева вайн хӀинца ахь перечислить бинарш дӀабахана бу, дийна а бу. Яндарбиева, вайн ма-гарра, вайн ма-хаъара, гӀаьскхи мостагӀа волуш, гӀаьскхаша вен а вийна, подло, вероломно, шайна кхерам болуш а кхечу пачхьалкхе а бина вийна волу сага, и вай герой ву. Цуьнгара гӀалаташ дийлина хир а ду. Валлахи, биллахи, соьгара чул дукха ма ца даьлла цуьнга гӀалаташ аьлла, дуй баа ваьхьар вара со. Но чӀогӀа хьекъал долуш сага вара иза. Ну, гӀалаташ дийлина, ца дийла йиш яц. ТӀаккха вай ца оьшу и массарна а иза, Яндарбиев Закаевни, Удуговни юххе хӀотто. Нет, этот человек был настоящим врагом России. Ошибкаш цо дагӀахь, цо хӀу а динехь а. Тахана вай массара а ма дагӀана ошибкаш. Вай и президент ма ца хаьржара. И Дудаев шена юххе а хӀоттина, шена лелош и вице-президент вара иза. ТӀом дӀа ма баьллинехь, вай Масхадов хаьржара. Яндарбиев хаьржинехь. Цуьнгахь кхин полномочияш яц. Уже всё, президентский власть мощная. ТӀаккха тем более вайна хӀара политика лелае а ца хаьа. Вайн хаа ма ца хаьара, Дудаев дӀаваьллийра, дуккха нах дӀабовлийра. Аслан Масхадова, ну, не политик был Аслан Масхадов. Цо шен гондахь гулбина шинца го-кх вайна. Аслан Масхадов аьлла, оцу список юкъе хӀинца ахь Яндарбиев уьш тӀетухуш, иза а тӀевазо мегар дара хьуна цига. Цуьнгара дийлина гӀалаташ. Амма къонах санна, ша нохчийн кӀант хиларе санна, шечунна тӀе юха а ца волуш, и дӀакхелхина гина вайна. Ша кара ца вахийта, ша вийтина цо. А гондахь берш а бисина, биса-бисина, миллионерш хилла, таронаш ю, авторитеташ бу, хӀинца а даккхий дерстан къамелаш деш бу, шаьш цхьа сийна цӀе йийр ю шаьш, ва ша къаьхьа де деш бу. Йийр яц, йийр яц. Йийр ю гӀаьскхашна питана деш, вайн гӀаьскхаш чу а хоьхкуш, вай хӀаллакдойтуш, пытать дойтуш, российский армиге, и далур ду цаьрга. Ну, даиман ма ца лаьтта цхьа де. Вайн дага ма догӀу и Ӏедал вайгахь долуш. Вай Дудаев президент волуш вай охьахевшинчу. Цундела и хӀума ша хьал чу етташ пропаганда ю уьш. Дудаевн некъ беха бан гӀерташ бу хӀинца. Дудаев иштта варий, Дудаев вуьшта варий, хӀара дарий бохуш. Потому что Дудаев Басаева бех ца вахьа, Басаев ву шуна цара юхьа лаьцна, чӀогӀа бехво везаш. Уьш и бех ца вахьа, и государство кхоьллинарш цӀена хуьлуш бу, дика хуьлуш бу, боккъал хуьлуш ю и государство. И государство ю беха ян езаш ерг. Цундела беха беш бу уьш, царна тӀе хьокхуш ю и шайолу нехаш. Вай хьакхийта мегар дац царна тӀе нехаш. Вай хьакхийта мегар дац. Уьш вай дуьхьа синош дӀаделла бу. Со теша ву-кх уьш вай дуьхьа, вай маьрша дагӀийта цаьрга шайн синош дӀадалар. Шайна дуьхьал лаьтташ верг хӀун мостагӀа ву хууш а. Суна-м хаьа вайна дуьхьал лаьтташ верг хӀун мостагӀа ву. За всю свою историю работы, общения, жизненного опыта, генерал волуш, советский и армийн изнутри йовза йовзуш волу Джохарна чӀогӀа дика ма хаьара. Шена дуьхьал лаьттарг хӀун мостагӀа ву, ша цара дуьйна вуьтур воций, он знал. Он знал. ТӀаккха представить дай аш, иштта нахана тӀе нехаш а хьаькхна, дийна бисинарш, царна ямарт хилла, цара мел лелош болу некъ галбаккха гӀерташ, царна тӀе нехаш хьоькхуш, Уьш бех беш лелла болу нах тахана дийна а бисина, Джохариний, цуьнан некъаний, цуьнан накъосташний тӀе нехаш хьийкха гӀерташ бу. Истори хийца гӀерташ бу хӀорш. ХӀара старый советский номенклатура ю, КГБшный, военный, гӀаьскхашна служить деш болу нохчийн мотт буьйцурш. Нохчий а бу уьш царна юкъахь. Уьш царна тӀе нехаш а хьаькхна, шаьш геройш хила гӀерташ бу, тоже как будто независимость еш, как будто юха дӀа берта а боьлхуш, ша вега Ӏовдал ву, ша вега веллаг. Царна вообще адамаш ма ца хета вай. Суна гина-кх нохчий адамаш ца хеташ. Вообще, быдло ю бохуш, къамел деш. ДӀаяхьа, уьш ю, уьш быдло ма ю. Цхьа вообще, иштта цхьа гӀаьскхи къамелаш дуй. Суна гина бу-кх иштта нах, гина ву-кх суна иштта цхьа саг. Иштта отношение йолуш. Нах бу-кх уьш. Просто вайга цара хаза къамелаш деш. Воккхале, они нас изучили. Вай гӀиллакхаш, вай повадкаш, вай доверчивость, вай шадолу Ӏама а дина, иштта вай ловзадо-кх цара, ӀийгӀадо-кх цара. Вай хӀун ду Ӏедал, хӀан-хӀа, иштта нахала ваккха мегар дац, хӀун а динарг ду, мин а дина нахала ваьккхича, цхьа хӀун а динарг ду. А тӀаккха тӀемаш беш, ара а бой, лечара хӀун дан дезара? А хӀинца-м вац вай махкахь сага тӀом беш. Сага леш вац. ДӀабуьгуш хӀинца нах ма бу, мобилизаци еш. Сийна цӀе ю ларъеш. Иза цӀийна цӀе ю еш. Нах бу дӀабуьгуш. ХӀаллакбеш бу, бойуш бу. 48, хӀинца 48 тысяч без вести пропавших ву боху. Кхетий шу? 48 тысяч просто без вести пропавших, это родственники, которые обратились. И Анна Цивилева бохуш ю, Путине шича йоӀ, замминистра обороны России. Замминистра обороны. Информация йолуш саг ю-кх иза. К ней обратились 48 тысяч без вести пропавших. Представить, да, иш? Мел дукха адам ду иза. И цифра 50 тысяч хила мега шуна, ша массара а дина хир ма дац и обратиться. ГӀаьскхи вообще, и дӀабаханарш, цхьацца берш тюрьмаш бахана, цхьацца берш вообще родственникаш боцуш бу, гӀаьскхи вай санна ма дац и, яккхий фамилия, семьяш йолуш. Ма дац и церан гӀуллакх. Церан зуда хилахь я нана хилахь, кхин сага а ца хуьлу, уьш а боцуш а хуьлу, массара а обращаться а ца до. ТӀаккха и цифра 50 тысяч хила мега, 48 ца хуьлуш. 100 тысяч хила мега. Украинчам шаьш 700 с чем-то вийний, лазийний ву боху, царех 200 тысяч где-то вийна ву. Представить дел, 50 тысяч вала, я 60 тысяч, я 70 тысяч, я 100 тысяч без вести пропавшие хила йиш йолуш. Ах байанчарех, я кхозлагӀа дакъа цу байанчарех, беллачарех без вести пропавшие бу-кх. ТӀаккха дӀаларар, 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 50 бен тысячи вацахь, 60 тысяч бен вацахь, не 100 тысяч, а хотя бы 50-60 тысяч. Веллачунах 5 миллион ло боху. И ахчанаш хьан ма ийдой цара, контракташ еш шайн цхьана агӀо. Йоккха коррупци ма юй. Мел хуьлу 5 миллион 50 тысячах делча, 25 миллиардов. 250 миллиардов рублей. Это 50 тысяч вала. А 100 тысяч вала 500 миллиардов рублей. Царна догӀуш долу ахча. Иштта приблизительно просто для понимания цифр боху. И Министерство обороны, церан командирши, военкоматши, цара хьаийдеш ахчанаш ду уьш. Это на крови, на крови еш бизнес ю иза. Цу юкъе вай даха ца деза, цунах вай лардала деза. Так, Путин, давайте комментарий юьйш ас шу, вежарий, тӀаккха вай мобилизация тема юьйцур вай. Путин переживает, что сегодня узбеки достигли 42 миллиона населения из 12 миллионов в 90-м году. Турки достигли до 80 миллионов, 17 миллионов и так далее. Но почему-то они не строят халифат, а хотят Туран. Совершенно верно. Туран не лаьа царна халифат. Халифат вайга яйта лаьа туркашна. Туркашна вайга яйта лаьа халифат. ГӀаьскхашна лаьа чӀогӀа удобно ду вай цӀа халифат хилахь. Вайн бомбанаш еттар ю, вай иштта шайн тӀехь, вайн тӀехь тренировкаш йийр ю, по факту контроль цаьргахь хир ю. Контроль Кавказехь, Нохчийчохь вайгахь хила йиш ю. Нохчийн парламентигахь, нохчийн президентигахь хила йиш ю. Нохчийн къомехь хила йиш ю, нохчийн армигахь хила йиш ю. Вай ю и Кавказ. И Нохчийчоь вай ю, Кавказ. Шайн луучеран хилар. Оцу Нохчийчохь вай хила дезаш ду дай. Туркой хила ца беза, гӀаьскхи хила ца беза, цхьа а да хила ца веза. Вай хила дезаш ду дай. Цундела вайна союзникаш беза. Вайгахь тахана вайна лаарх ца тоьа, вайгахь ницкъ ца хилар, вайгахь долу хьоле хьаьжча. Союзник вайна Запад, Америка еза. А кхарна ца лаьа вайна союзникаш хила. Кхарна лаьа Кавказехь шайн движение, контроль шайгахь, шайн дош тоже цигахь чекхдер долуш положение еза царна. Цундела туркашкахула дан гӀерташ бу уьш. Турки надёжный бу, турки бойуш бу, НАТО юкъа бу, проверенный бу, шортта шайн генералаш цу американцашца, массаьрца гергарлонаш долуш бу. И вай еза и напрямую, оцу Америкаца, Англица, Европица, а не через Турцию, вай как Грузия санна болх хила беза вайнаг. Цундела вай Грузия союзник хила еза. Российский регионаш вайна оьшуш яц, вайна оьшуш-м ю уьш, но церан къоманна лаа деза иза. Их народ должен, дагестанцы, ингуши, другие, они захотеть, да, цара выбор ян еза. А хӀинца вай вовшах тоьхча, яц олуш хеза-кх шуна. Советский Союз вехча вай арадойла, международное право вай ларъян ма еза, если мы не будем считаться и действовать в соответствии с международным правом, вай дийца дош ца хуьлу-кх вай, болтать-м дийр ду вай, TikTok чу, YouTube чу ховш, вовшен кухни чу охьахуьйсуш, къамелаш-м дийр ду вай, а бух ца хуьлу вай. Юридически правовой страна ма ю, главное, дуьнен чохь массо государство ларъеш ерг, даже цу Американо, оццул шегахь ницкъ а болуш, цо ма ларйой, вай а ларъян еза, по правилам ловза веза, если ты хочешь добиться результатов. А по правилам вай государство, Советский Союз, юха а йо, вай цу юкъера ара а долу, бух болуш государство ю, Чеченская Республика Ичкерия, независимое, правовое, демократическое, суверенное, независимое, демократическое, правовое государство. Всё, точка. Оцу Конституци тӀехь латта дезаш ду вай. Оцу тӀера вай дӀадуьйладелча, вайна хаа дезарг вай государство йолуш хилар ду. А если вай хӀинца новый государство кхуллуш хуьлу, гӀалгӀаца, суьйлашца вовшах а кхетта, как второй тӀом муха болабеллар дагадогӀу-кх вайна, Дагестане царна объединиться дан деза бохуш лелаш суьйлий бара, суьйлашна свобода еза, вай царна гӀо дан деза бохуш лелаш вайнаш бара. В итоге цунах хӀун хилар вайна массарна а хаьа. Ша народ ца гӀаьттара. Цхьацца отдельный нах хӀиттара, тӀом бан лууш берш, а къам ца гӀаьттара. Къам ца гӀаьттича вукху ца хуьлу. ХӀинца тахана цхьаммо олу, суна там командир хила лаьа, суна там президент хила лаьа, суна важа хила лаьа, оле. Цхьа хӀума олу-кх цхьаццалчо. Хила-м хила, пожалуйста, объявить ве хьо, шадерг де. Ну, и Дудаев, и Басаев, цу Дудаевс хӀоттийна, цуьнан саг ма вара иза. И Басаев санна доьналла долуш шорта кӀентий ма барий, цу Басаевн юххехь цуьнан накъостий болуш, кхечу группашкахь, кхечанхьа болуш. Ну, церан легитимность, церан сийлахьалла къомо хаьржина дела, къомо лоруш бара уьш. Любой меттехь, любой информация, любой яа-м, любой герз, любой дӀалачкъо, гӀо дан, лазвинарг дӀавахьа, нах бара церан саг ву иза, цу къоман везаш саг ву иза. Тахана аса ара а ваьлла, со ву кхузахь, ас Будённовск яккха, ас хӀуъа яккха, дац, къомо елла полномочияш яц суна. Да, завоевать это нужно, эту любовь, это доверие и так далее. А церан уже яра легитимность. Цигара хьайогӀуш ю и легитимность. Вай къомо бина боккха болх бара иза. Боккха болх бара. Цундела вай новый цхьа образованиеш, новый образованиеш еш хӀинца Дагестано шен независимость кхайкхеш хилча, Россига хатта деза цо. Международный правица хатта а деза, российский законашца хатта а деза. ТӀаккха вай а хатта дезар ду-кх иза, тӀаккха вай объединиться дина. Ну ладно, тӀаккха, ладно, тхо Россица хуьлуш ду, получается, тӀаккха давайте разрешение. Нет, вайн лур яц цхьаммо разрешение. Исторический момент нисъелла, Россия, Советский Союз, юха а йо, вай юкъера арадойла. Всё, и бух бу юридически грамотный. Можно бросить, наплевать. А машен страховкана, тӀе машен тоьхча хенахь, дӀаяккха ца тойо аса, Ӏадита йиш ю-кх иза. Хьан бакъо ю-кх иза. Хьан машен ю-кх иза. Ну, хьуна цхьаммо хӀума лур яц, хьо тӀаьхьаваьлла ца лелахь, хьайн хӀума дӀанисдеш. Цундела дайна хӀара вай хӀума охьакхосса йиш йолуш дац. ХӀара бух болуш, юридически гӀарчӀа бух болуш, дуккха а мах охьабиллина, дуккха а кӀенташ, мехкарш, зударш, къонахаш, синош, хьацар, хан, дуьнен тӀехь мел долу переживанеш, доӀанаш, ламаш, шадерг деш, хала хьабахьаш некъ бу хӀара. ХӀинца хала далахь, гӀелделлехь, кӀел диснехь, дӀа ца даьлла цхьа хӀума, дӀа ца даьлла, дӀадер а дац, нохчийн къам дийна мел ду. Иштта хӀума ду, цундела хӀара хӀумаш вай лардан деза, вай лардан деза, буьйлабелла хӀинца дац, юха а хӀара шайла. Ну, бехк хьенан бу хаьий шуна, юха а тӀаккха вай бу шуна. Вай оцу разный блогершка ца хьийжахьара, царна вай комментареш, цара юьйцучул аьшпаш хьала а луьйцуш, вай уьш хьала а ца ийбахьара. Юха цхьа хан яьлча, хьажа хилла кхара бохур дацара вай. А время-то уходит, люди гибнут, война идёт, а результаты ца кхочу. Иштта хӀума ду, Дала диканиг дойла. Всем салам, вітаю, шалом от 47-й бригады. Владимир, вітаю, шалом. Ассаламу алейкум, Делера салам маршалла хуьйла, гражданин Ичкерии. АллахӀ Ӏалаш войла сан, Дела реза хуьлда, массо а вайх вай Дала Ӏалаш. Бамут, ва алейкум салам. Хьанах теша веза ца хууш зама ю кхара. Да, зама, конечно, время смуты, хала хан ю хӀара. Вай постгеноцидный народ ю шуна. Вайн Казахстанехь, Казахстанера 13 шо геноцид хилла, хьан цӀа деана долу къам дуй, иза хьал ду шуна вайгахь дерг. ХӀинца дерг. Цу хенахь, после 57-го года, ну, возьмём 60-й уже, алсам нах цӀа а баьккхина уже, шайн обустраиваться ша верг деша вахара шуна. Вай цу хенахь хилла болу нах буй, ша верг почти высшее образование йолуш вара шуна. ХӀунда вара хаьий шуна? Эхь долу дела образование ца хилча. Иштта дара-кх нохчий чу диллина. Потому что вай Казахстане арадаьхначу хенахь и газета хьадаийтина письмо деша ца хууш нах бара вай. Потому что оцу гӀазкхаша вай долбить деш, 30-е, 40-е года долбить деш, хӀинца санна образование йоцуш нах бара. Цхьаъ хьа а валавой, цуьнга кехат доьшуьйтара. Потому что деша хууш верг и бен вацара. Цундела вай Казахстанера цӀа даьхча, мы поняли, мел доккха зе ду деша грамотный ца хилар. И ша верг деша ван гӀерташ вара. Зуда ца йогӀура, высшее образование, диплом дац цуьнан волуш. И дур, конечно, цхьацца болчара. Ну, хотя бы он уже в эту систему влезал и понимал, что такое университет, что такое институт, училище, что такое сессия, что такое экзамен. Нахана юкъе волар, нагахь зеткел вода, хотя бы цу юкъе волар, но уже массарна а оьшуш дара-кх иза. И были очень умные, очень талантливые, образованные люди. И, грубо говоря, с 60-го года до 90-го, 30 шо хан яьлча, вай уже генерал вара советский. Уггар а мостагӀий дара шуна вай цу Россиян. И мел чӀогӀа талантливый хила веза, цу гӀазкхаша хьалавалийта. Со Ӏийна ву гӀазкхашна юкъахь. Суна хаьа, гӀазкхашна хала ду царна юкъахь хьалавалац, хьо цернаг вацахь. Хьо цернаг вацахь. Цернаг валахь а, ма, ну, хала хьалавала, иштта до такого уровня. Иштта хӀума ду. Для того, чтобы добиться, нужно быть очень большим талантом. А и воцурш бара, кхин бара, кхин бара, тахана Руслан Хасбулатов, вайца и вацахь а, вайца и ца хиллехь а, хӀинца велла иза, шена лаахь Дала гечдойла цунна, ша валле дика оценка а елла, вай законно Россия юкъера арадаьлла аьлла, къамел дира цо, это очень ценно, при всём при том, что оццул Россия хьаькам лекха лаьттина ву иза. Хотя цу хенахь Ӏедал къойсана цу Россица хилийтархьама, вай цӀарх кхуссуш, вайна гӀо ца дира цо. ЦӀарх кхоссийтара цо вай. Ну, хотя бы дохко а ваьлла, ша валле, иштта цхьа заявление деш хӀума дара, это тоже ценно. Нохчий ша хилар след дитина-кх цо хотя бы. И ма дуй вайна оьшург. Вай просто дайа а ца дайийта еза вайна независимость. Развитие хилийта еза вайна независимость. А гӀазкхаша ца вай дойур ду. Уже слишком много между нами произошло, кхин цаьрца цхьаьна а хилла, ваха вариант кхин йоцуш тӀедаьлла ду вай гӀуллакх. Иштта хӀума ду. Ладно. Дальше почитаем ваши комментарии, вежарий, йижарий. Аслан, им не дают никаких денег, им даже зарплаты не перечисляют, мёртвые ничего не просят. Ясно. Аслан, а хьалха Украинехь тӀом балале Кадыровн резиденци чу дрон тухур ю аьлча, цхьаннен бакъ ца хетара, ваша ца вешара, тахана оцу второй полк чу тоьхча, ахь забарш ца йой, кхетта хьуна муьжгийн лай. Да, Садула, хӀинца тоьхна цара цигахь, хӀинца оцу второй полки чу тоьхна цигахь, вийна, мас вийна, хӀума пока къайладаьккхина, суна хууш хӀума дац цигахь. Ну, уьш чу еттар йолуш ю, уьш чу еттар йолуш ю. Хьовсийша, план ю, суна хьагарехьа, план ю Дагестаний, Нохчийчуьй, Ингушетий, вот под исламское государство объявить ян. Дуккха а нах задействованный бу цу юкъе, дуккха а ахча дӀахеца а ду цига. Цу хӀуманна тӀехьа царна, как бы, церан основной задача ю сместить Кадырова. Кадыров дӀаваккхар ю цигахь, и самая главная церан задача. Потому что и Путин и саг ву, а Путин цуьнан нах дӀабаха безаш бу. ТӀаккха и дӀа а ваьккха, ну, Западан и тоьа. А и дӀаваккха нужны силы. Цхьа ударный цхьа ницкъ беза цигахь. Ударный ницкъ тӀемалой бу. ТӀемалой бу. Уьш турецкий прокси арми ю, хӀинца вайна ма-гирра, хӀинца Идлибехь, Алеппо хьайоккхуш хенахь, цу юкъахь хилларш турецкий прокси арми ю. Уьш бусалба нах бу, цу юкъахь нохчий бу боху, болчух тера ду цигахь цу юкъахь. Ахрар цӀе йицло суна, Шам ю, цхьа Тахир Шам ю, цхьа название ю цуьнан. Названиеш кест-кеста хуьйцура цара. Не уследишь за ними, да? Уьш Турцина союзникаш бу. Вайн гуш ду уьш буй, массара дуьйцуш ду уьш буй. ТӀаккха цхьа хӀума дац, союзникаш Турци хилара, Асадан, Россин дуьхьал хила. Кстати говоря, Сири сдать йинчух тера ду Путину. Трампица идёт сейчас сделка, Путин всё сдаёт. ХӀинца вайна ма-хаъара, Трампа жуьгташца чӀогӀа уьйр йолуш ву, цаьрца гергарлонаш чӀогӀа долуш ву иза. ТӀаккха цу Трампо Сири Израилан йоккха угроза ю. Цу Ближний Востокехь гӀазкхашийн форпост хилла ю и Сири. Вай Кавказехь хӀирий, я армянаш муха хилла, армянаш Закавказехь хилла, хӀирий хилла вначале, юха хӀинца дӀаяьлла церан положение, хӀинца Суьйли, Кадырова, шаберш бу церан форпост. Хьалха хӀирий бара. Иштта Сири яра. Но Сири большой оружейный хаб яра, и распределять деш дара, на весь мир Сирийра дӀадоьдуш дара и герз, гӀаьскхий герз дара иза. ГӀаьскхаша луш дара царна и герз. Цундела цигахь тӀом а, цундела шорта бало, шорта герзаш ду цаьргахь, дац, дӀа меттиг боцуш шай, хӀинца герзаш ду цаьргахь. ТӀаккха иза угроза яра для Израиля. Цу Сирино вооружать деш яра Хизбалла, Хамас, там царна герзаш латтош дара. Не Россия напрямую, а через Сирию вооружать беш бара. Цундела и нах Россин чӀогӀа важный бара, важный точка. И дӀахуьйтуш ю. Потому что для Америки Израиль это, я чӀогӀа нийса элира, 51-й штат США. Цундела уьш отделять яр там бесполезно. Даже Трамп вацахь, Байден волуш хенахь, вайна ма-хаъара, госсекретарь США хӀинца волу Тони Блинкен, иза жуьгти ву. Жуьгти дукха гӀу дина бу, дукха, инзаре дукха гӀуллакх дина бу цу Американа, цу Англина, уьш церан союзникаш бу, друзьяш а бу. Вай даларе бакъ а дара, иштта союзникаш, иштта друзьяш дац. Вай иштта мощный арми хир яра, иштта мощный ницкъ хир бара, дуьнен чохь массанхьа дош лелаш хир дара. Не просто там где-то ты там А реальная сила была бы. Оцу тӀе даккха деза вай, хьекъале кхача деза вай, хьекъалца бан беза вай тӀом. Вай вуьшта тӀом беш а гайтан, вуьшта сила беза вайна, хӀара атта а дац, ну вай дист ца хуьлуш, хӀума а ца деш, цхьа оьгӀаз дахана, цхьа йистагӀа дойла бохуш Ӏийра, кхин а доккха зе хуьлу вайна. Надо играть по правилам, изучить сперва правила, изучить систему полностью и включиться, и извлекать из этого выгоду. Понимаете? Вайгахь дуккха возможность ю шуна извлекать дан. Вай кхузахь гӀарчӀ аьлла, вай дӀатасаделла, вай гӀарчӀ аьлла, вай къам дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа вай кегий нах, вай мехкарий, цхьа решениеш принимать деш меттехь, ахчанаш да меттехь, иштта массанхьа хир бу шуна. Вай хьекъал кхачахь, вай и пал ца юьйцуш дац, Россин гӀо а ца деш, вай бусалба дин лардеш, вай Ӏадаташ лардеш, вай гӀиллакхаш лардеш, даьхчарний долу-кх вай. Иштта хӀума дукха дац, дегӀам дуьйцу ас, бехк ма белла цхьаъ дийца а воллой, иштта дӀавуьйту со. Цхьана теме тӀера вукху теме тӀе эккхаш. Иза Сирия дерг бохуш вара со, Сири юьтуш ю шуна. Башар Асада, скорее, хӀинца мел бара цара, до Дамаска 200 километр, 200 километр до Дамаска. 200 километров до Дамаска исан. Хьайоккхур ю Дамаск. Падёт Дамаск. Бежит Асад. Асад хир вац. И шаьш йовдар ю цигара. Я не сомневаюсь нисколько, и хир долуш ду. Ну, на 99% уверен ву со, иштта дийци вай. Потому что вайн ца, ну, чӀогӀа тӀе гӀоьртан. Иза хӀинца Иран ю Ӏадайина Ӏаш. Ливан ю хӀинца кхийраелла Ӏаш. Потому что хӀинца американцаш бомбанаш тоха мега царна. ХӀинццалц жуьгташ етташ, Израилу етташ. Израиль как младший брат ма вуй, цуьнгахь иштта мощность яц, а американцашкахь кхин а чӀогӀа мощность ю. ТӀаккха аца Алеппо хилий, аца асадовский генералша, дукха церан командирша ийбина боху ахчанаш чу а детташ, дац. ГӀаскхаша шайн корабльш дӀадаьккха цигара. Всё, кораблиш гуш дац, спутник ира чу хьаьжча, порт еса ю, кораблиш дӀадахана. Короче, фактически сливают. Хьадийцарехь иштта ду. ТӀаккха иштта слить йинчул тӀаьхьа цигара положение дӀайолу. И чӀогӀа йоккха надежда йолуш положение яра, и Сири гӀаскхаши. Иза дӀайолу. И дӀаяьлча, Иранна затухает, цигахь революция хила яла мега, цигахь движение хила мега. Ну вот, массо а агӀо дӀаталуш ду, но это, скорее всего, торг за Украину. Шега хӀара дайта, хӀара хир ду, важа дайта, важа хир ду бохуш. Иштта шайн торг еш бу уьш. Но это отступление России. Массо по всем фронтам отступление. Цара боху, цара массо а хӀуманна тӀехь отступить дийр ду. Шайн система КГБ СССР юй, и ФСБ система, и сохранить е боху цара. Шаьш цунах шайн суд ма е, кхел ма е шаьш, кхин дӀа дерг шайн луъ, ша дерг дӀало шаьш боху. А кхара ца ло царна и гарантеш. Потому что хош кхетта и угроза юй. Очереди йиттан генералаш ФСБ сдаваться деш бу. Ша дерг тхан система Ӏадит, массо а военный бу сдавать беш берш. ТӀедам беллаш, военный бу шун. Константин Боровой вуй, иза а ву шун, аза шу ФСБ цер структураш юкъера саг. Ца хилча оццул ахчанаш дохуш, луьйлитар вацар. Ахчанаш дохуш, массо а хьаькам а волуш. Хьаькам волуш, воккха цер хилла волу. Цо сдать бинарш муьлш бу? Военный бу-кх Боровой, и 11 сентября кеманаш дуй, небоскрёбаш тӀе церан даккхий цӀенош чу тоьхна ду. Уьш шена тӀебаьхкинарш ГРУ ю бахара, цо военный бу уьш. Типа это месть военных, ФСБ-н ца хаьа, уьш шайн болх беш бу. Кхидий шу? Всё делается для того, и всё равно гучудер дуй ма хаьа, американцашна хаьа ма хаьа царна шайн, шу тоьхнарш гӀаскхий буй. Цундела конкретика еш бу уьш. Тхо дац, военныйнаш бу. ГӀаскхий военный вообще сливать беш бу полностью. Полностью ФСБшникаш бу дукха беш, очередехь лаьтташ беш, сдаваться деш беш, кхарна хьа а боьхуш. Военный бан бу, хирам бу, суна биргал ца хаьа, но в основном ФСБ, короче, сдаётся. И сдаёт военных. Ну, иза царна хила дезаш ду, потому что балласт яра иза. Они их держали, это самый ценный груз у них. Ну, и ценный тоже избавляется, когда дело касается системы учреждения КГБ СССР, да, йолу система. Иштта хӀума ду. Оцу хӀумашах кхета деза вай. Оцу хӀуманах кхета деза, разобраться дан деза. Аслан, именно арабы воевали против османского халифата за англичан, и все флаги арабских стран придумали англичане, и флаг Палестины, а флаг Ичкерии, это они говорили тагут. Да, совершенно верно, но знаешь, османского халифата не существовало. Халифат, он подразумевает единое исламское государство. Иза мусульманское государство яц, иза турецкий, османский империя яра просто. Там, да, атрибуты внешние были религиозные, как бы бусалба дин, там, шадега, шадега. Но по факту это была Туран яра-кх иза, турецкий империя яра-кх иза. Главные были турки, сильные были турки, всё у них было. Это и к исламу они просто внешние атрибуты, Нохчийчохь муха ду. Просто бусалба ду, дин ду, хьадуьйцуш дерг, гойтуш дерг. На самом деле это российский ФСБшный объект. Всё, кхин хӀума яц. Цхьа бусалба, ну, ду, это ширма. Нах леба, нах повиновение латтаба и лелош ду. Цундела яцара и халифат. Цундела юхинарг халифат яц. Иза надо понять, Ататюрку халифат юхиний, он последний там. Тогда Великобритания победила Турецкую империю. Вот так это будет правильно. Османскую империю. Иштта, если правильно интерпретировать, чтобы понимать, что, да, Ӏарбой дуьхьал бара, но Ӏарбой хӀунда бара, потому что они ущемлённые были, равные права яцара цу халифате, ну, так называемый халифат османский. Главные были тюрки. Туркаш бара хьалхабевлларш, церан яра шадерг ницкъ. Они фактически шайн дуьхьал ваьлларг подавить вора цара. Когда права требовали, хьайн мусульманские государства, империя, они подавляли. Когда чеченцы, кавказцы, чеченцы в частности, просили у халифа Османа, султана помощи, не помогали. А какая это халифат? Это империя для турков. Если бы там просили бы турки, вот им помогли бы. А Крыме тӀом бира, гӀо деш, крымский татаршна, кхечарна, туркаш. ХӀинца Крыман участвовать деш ду. Там чисто национальный вопрос. Чисто национальный вопрос. Хаа деза. Цу туркаша вай присоединить деш хилахь, цхьа бусалба йоккха пачхьалкхана присоединить деш дац вай. Турецкий империн присоединить деш ду вай. Россия империца хилла вай, юхин турецкий империца хилла. И это хуже даже будет, чем русский империя. Не даже, может быть, цара иштта дукха дойур дац вай. Но гӀаскхаша хотя бы уьш керста а бу, уьш гӀаскхий а бу аьлла вай сиз дара цаьрца. А хӀорш бусалба а бу, бракаш хир ю общий, ассимиляция хир ю, мотт хӀаллакбийр вайна, вай мотт хӀаллакбеш бу-кх, туркой бу-кх вай мотт хӀаллакбеш берш. ХӀара дуьне ду-кх вай мотт цу туркойшка хӀаллакбойтуш верг. Турецкий мотт бу боху-кх вай мотт. Турецкая группа языков НАТО юкъе, НАТО юкъе йогӀуш ю Турция, церан спискаш юкъехь чеченский язык относится к тюркскому народу. Фальсификация, ложь и обман. И иза через 10 лет, через 20 лет правда ду бохуш латтар ду. Понимаете? И йоккха угроза ю вайна. Вайн Турцино дика, может, гӀо а дина цхьацца болчу нахана, цхьацца хӀума хилла, вай къоман гӀо ца дина Турцино, вай махкан гӀо ца дина. Иза дицдан ца деза. Иза дицдан ца деза. Туркий представительш хьа а баьккхина, вайн охьа чу ховша а ца беза. Первый нохчи хила веза. Первый нохчашна ойла, нохчийн интересашна ойла еш хила веза. Турецкий офицер и валахь, шена тӀера погонаш дӀа а яьхна, отпуске, отставке а вахана, тӀаккха ван веза Нохчийчу. Цара елла указ выполнять ца еш. Турцино еш йолу указ выполнять дина, вайн дуккха зенаш хилла. Аса юьйцур яц, муьлхарш ю, хӀун ю, дуккха а елла. Дуккха зенаш хилла. Это нужно знать. Только мы для себя. Так. Ассаламу алейкум, свободный. Ва алейкум салам, Шамиль. Ва алейкум салам, Курбанов. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум, Асан. Ва алейкум салам. Салам, маршалла ду-кх, ингуш. Ассаламу алейкум, Аслан. Большое уважение с Украины. Берегите себя и своих близких. Мы верим, что ичкерийцы будут. Сейчас Ичкерия будет процветать, сильная, свободная страна. Ламет, спасибо, ва алейкум ассалам, спасибо. Слава Украине. Аслан, самое интересное, что флаг у этой антиасадовской оппозиции не государственный флаг Сирии, а флаг, как у ИГИЛ и Талибан. Это означает, что эту оппозицию слиют, когда придёт время. Абсолютно. Иза дина ма ду цу Сирехь. Все демократические страны поддержали борьбу против Асада. Все. И Россия собрала, помогла, она ж договор муха ду хаьий шуна, хӀинца, например, представление ю-кх сан иштта ду аьлла. ХӀинца, например, кху вай Европехь шорта мажош охьахецна религиозный бу. Вайн дага ма до, дуьххьара кхуза хьаоьхуш болу религиозникаш, мажош еша, церковано хьа а луьйцуш, гӀо а деш, мара буьйхкуш, миччахь ламаз дича, цхьа а хӀума ца олуш хьоьга, чӀогӀа дукха а безаш, чӀогӀа толерантно, уважение ма яра. Потому что не было пропаганды против нас. И пропаганда йолийнарш гӀазкхий ма бу, и дайтинарш. Кхузахь а бу шай, и бусалба нах ца безаш нах хир бу, исламофобаш кхиберш. Ну, фашня, фашист, Европа славилась своей историей фашизма, да. А рецидив, он имеет место практически всегда, если не контролировать этот процесс. Понимаете? Цундела кхуза хьабаьхкина болу бусалба нах а маьрший, дикий шайна ма-тов бехаш бара. ТӀаккха дуккха гулбеллийра. Ай чу ечу пропагандера хьан охьахецна маж хилча, иншаллах, машаллах олуш хилча, но хьан коьрта чохь дац окхарна гӀо болх бан. Потому что хӀорш хьо тӀе лаьцна, у тебя нету ненависти к ним, неприязни, хьо хьайна гӀо деха кхуза Европе а веана, вехаш ву хьо. Но пропаганда представляет, что ша волу кафир хьан враг ву. ТӀаккха кхузахь Ӏаш болу кафирш бу бохурш буй, цара ойла ма йой, у них задача зарплата а луш, шайн балха а лелаш, патриоташ болуш, хӀинца и мажош охьахецна, шайн Ичкери мукъа яккха гӀерташ берш буй. И санна патриоташ кхера а ма бу, шайн мохк а безаш, шайн мохк лара а бийр болуш. ТӀаккха ещё они удивляются, хӀара ва мила ву, хьа а веана, оха кхаба а кхобуш, оха гӀо а деш Ӏаш волу саг, оха иштта куьйга тӀе а вилла, иштта прихлопнуть вичахьана, кхин ва а воцуш, оха хӀун боху тхоьга? Тхайн ядерный державаш йолуш, тхайн супер армияш йолуш, там Франция хуьлийла, я Германия ядерный яц, шайнаг американский йолуш, аш мощный государствош ма ю хӀорш. Мощный система. Россия чул чӀогӀа наблюдение ю кхузахь саган. Просто хьо кхерам бац кху кхарех. А Россия, хьо гучо ваьлча, хьо цхьана хӀуманна тӀехь, всё, тебя съедят. Так, они наблюдают, а Россия представляет, кафирш, вот, а вай телефонаш чу вагӀуш, лайкаш яхкаш, чу яздеш, кафирш бай беза, джихад, во весь мир, бусалба дин массанхьа хир ду, кхузахь вай халифат йийр ю, бред юьйцу, бух боцуш болу, я динца, я хьекъалца, я доьналца, я цхьана хӀуманца доцуш долу хӀумаш ду дуьйцуш дерш. Хьо тӀелаьцна волу, хьо нахана, хьо ямарт хуьлуш ву-кх, ахь хьайн бусалба дин муха гойту? Боьха гойту-кх. Причём кхара хьуна дина хӀума дац. Хьо тӀелаьцна, хьан берашна неӀ хӀума ло кхара, школе бохуьйту кхара, хьан баккхийчарна больница а латтайо кхара, хьуна шадерг латтадо кхара, чу ваха чу а латтайо, гӀазкхаша мийра а биттина, хьан даьккхина долу. ТӀаккха кхузара Европана ойла ян, хӀорш-м гулбелла, хӀорш опасно, представлять ма, чу ечу ма юй, ву гӀазкхашна дика ма хаьий, бай представить дан, как людоедов. Хьан коьрта чохь дац вообще, что хьо немцашна гӀо болх бан гӀерташ, хьо просто ламаз деш вехаш ву. А к тебе начинают плохо относиться. ТӀаккха хьан реакция йолало? Ас кхарна дина хӀума ма дац. Ва кхара школе кхайкха со, важа а ди суна берашна тӀехула. Я хӀара а хила суна, важа а хила, вара хӀун ду дан, ва хьо оьгӀаз эгӀаволало. А хьуна чу ечу пропаганда ю, кафирш бу хьуна, кафирш бу хьуна, Дала ларлойла царах, байа беза, баго беза. И вот молодой человек, необразованный или малообразованный, он начинает эту пропаганду есть. А кхарна гуш ду шадерг а. И кхара олу, хӀорш опасно гулбелла кхузахь. ХӀорш хьан беза, короче, цхьа кхарна дан деза бохуш, царна дан хӀума доцуш. Цара хӀума ма ца диний, а язъеш еш тролльш ю хӀинца, кху чохь язъеш шуна гуш бу-кх. Целый отдел ю шуна вай каналан тӀехуьйтуш, дац, охьаховший, дийнахь, буьйсанна хӀорш язъеш. Ӏаш дац? Специально. Иштта яздеш, хӀумаш леладо. Иштта вайн юкъе питана дуллу. ТӀаккха йо тӀом болало Сирехь. ТӀом болабеллачу хенахь цхьа шиъ ву догӀийна, суна чӀогӀа дика дагайогӀу и моменташ. Цхьа шиъ ву, цхьа недостроенный, догӀийна дац уьш, недостроенный цхьа цӀенош ду, цу чухула автомат эцна, дӀаведдуьйтуш. Джохар Дудаев, Аллаху акбар, Джохар Дудаев бохуш, Ӏарбой балахь, я гӀаьскхий цхьа провокаторш балахь бу. Вай нохчий бу, а вай цӀахь уже гӀелделла, кӀел а бисина, чӀогӀа хала ду хьал. Ша вега оцу Докка Умаровиги, оцу вай цӀахь волу оцу гӀумне хьош, внимательно, цара цхьа чудо йийр ю моьттуш, сатуьйсуш Ӏаш бу. И тут чудо ца хилча, вообще кӀелхьардалур доций, мы уже видим, что положение критическое. Просто критическое, олийла доцуш, отвратительно критическое. И тут Сирия появляется момент. И пропаганда, бау, Махьди ву вогӀуш, хӀара ю вай, цигахь герзаш ду, да ма дуй цигахь герзаш. Цигара вай армеш вовшах а тоьхна, вай Нохчийчу а дахана, вай мукъа йоккхур ю Нохчийчу. Васин цӀе Докка ву, Доккин накъостий бу Ӏаш, кхузахь ду джихад, тхуна а беза цигара муджахидаш, тхуна а оьшу гӀо бохуш, кхайкхадеш, уьш бу, иштта тергал беш бац уже. Пропаганду чу тоьхна информаци. ЧӀогӀа къаьхьа де ду цигахь, чӀогӀа, короче, сийна цӀе латалур ю, Нохчийчу ваха ца лаьа цхьаннена, Нохчийчуьра и дан а уьдуш, хьа а бохуш, кхузахь хабарш дуьйцуш Ӏаш бу, дезертирша, тӀемалой а и дан а уьдуш дуй, хьа а баьхкина, кхуза охьахевшина Ӏаш бу. А Европано дӀабохуьйту-кх шаберш, Россино паспорташ дохуш, ФСБ-но. Границе хьа а балеш, де боху, молланашший, муджахидший, ФСБ-но паспорт даьккхина, дӀавуьйтуш верг, Россина угроза йолуш муджахид вац-кх иза. Как минимум, Россия белхало и вац а. Цара шаьш машен чу хьавеш, дӀавуьгуш волу саг. Молланаш кечбо, и сийна цӀе дӀайолало-кх кхузахь. А мы все молчим, Ӏада а дина. ХӀун дан деза а ца хаьа вайна, цара цхьаъ дийр ду аьлла сатуьйсуш ду вай, цу Сири дӀабаханчара, хӀинца хьа а яьккхина, Дамаск хьа а яьккхина, Башара победить вина, тӀаккха вай Нохчийчохь генералаш гулбелла, армеш вовшах а тоьхна, вай хӀинца Нохчийчу гӀур ду аьлла. Надежда ю-кх. А и религиозный, и хӀумаш ду дуьйцуш, Махьди ву вогӀуш, хӀинца уже всё, мархаш хӀинца вовшах ма кхеттинехь, цу тӀехь иштта по ступенькам охьавуш, Ӏийса пайхамар ву. Дала къинхетам бойла-кх царех, массарех а, вайх а. Иштта вай ледеш ду, вайн чу ечу пропаганда ю. Кхийтина шу? Вай ле ма дайта. Суна дагадогӀу иза боху провокацию. Совершенно верно, совершенно верно. Иштта вай кӀентий хьала гулбина. ДӀабигар. Как пушечное мясо вай хӀаллакдира шуна. Дала гӀазот къобалдойла дог цӀена, шен Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа, махка дуьхьа цига вахана дӀакхелхинарг. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла-кх церан. Ну, уьш дӀабахийтинарш кхузахь бисара Европехь. Уьш ша кхузахь на счету а болуш, крутой болуш. ГӀо ма диний цара кхузахь спецслужбашна. Шорта вычистить вина-кх. Тысячи кегий нах кхузара вычистить бина-кх, которые цу гӀазкхаша угроза ю аьлла кху Западан представить бина болу нах. ХӀинца а представлять деш бу. ТӀаккха оцу и религиозный хӀумаш дуьйцучаьрга боху ас, аша хӀун до и цаьрга ца дайта? Ас дуьйцучунах кхетий шу? А, аша шайна тӀехь лелош дерг кхеташ, шуна тӀехь лелош ма дац и, вай къоман тӀехь деш ма ду яра шадерг а. Оцу хӀуманах кхетий шу? Шу кхета, аша хӀун до? И дӀадерзадо. Оцу хьала гулбина, оцу Сири дӀабахийтина болу нах, кхузахь бисина болу и ахчанаш гулдеш, и разные, и вербовщикаш, церан цӀераш яхана, уьш гучубаьхна, уьш наказать бина, уьш кхайкхабина, бовзийтина нахана, общественностана. ХӀун дина аша? Цхьа хӀума а ца дина-кх. Имарат Кавказ представитель ву бохуш волу, Венехь, и Магомед Ибрагимов, Малыш кличка йолуш волу. Цо охьахиъна судехь Хьусайн Исханов, ИбрахӀим Никархосе хьадийцина ду иза, со оха эфир чохь ду, цо судехь прямо. Со Кавказ Имарат представитель ву, ша гӀазкхий белхало ву, Ислам Кадыров шен связной ву бохуш, къамел дина ву кхин. Ахь хӀунда бахийтара? Лапотта чу а бахийтина цигахь, нах ма байийтина. Ущелье, нохчий вовшах а тоьхна, вай джихад деш цига охьадаха деза аьлла. А и сен деш дара, цигахь юьйцуш ученеш яра. 2018 яра, 20 яра, 18 яра, даг ца йогӀу суна хӀун год дара иза. Россино еш военный ученеш яра. Цигара группа чу яла езаш яра. Кхетий шу, нохчий группа чу яла езаш яра. ГӀаьскхашна тӀелата безаш бара уьш. Цу меттехь гӀаьскхаша уьш байа безаш бара. ТӀаккха разбросанный герзаш, декъеш, шадерг а тхан территори тӀехь хӀара тхуна нападение йина со стороны Грузии аьлла, Грузи чу хьакхабала безаш бара гӀаьскхий. Ахмедский районна территори Грузи жима хьаяккха езаш яра. Кхетий шу? И план еш ву, и планан дакъа деш, и нах гулбеш хилларг, и Магомед Ибрагимов ву чу велларг, Имарат Кавказ представитель ву ша боху, судехь дуьйцуш Ӏаш ву иза. ГӀаьскхи агент ву ша боху цо Ислам Кадыровн, связной волуш. Цхьана Имарат Кавказ представитель ца хеза вайна волуш, вообще ву олуш. Цхьана Имарат Кавказ и нах осудить беш, тхойгара дац шунара, цӀена ду шунара, кхин ма хилийталаш хӀара. Цхьа хӀума ца эла. Как будто ничего нету. ДӀа а виган, 10 саг, 12 саг вийна. Шай дагахь, шай синош, шен Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа дӀабала арабевлла, уггара бу бохуш болу турпалхой ма бу уьш. Иштта безаш бу царна, уьш использовать бан. И мы ничего не делаем по этому поводу. Цундела вай хӀаллакдеш ду. Цундела вай каждый день хӀаллакдеш ду. Вай ма дайта хӀаллак. Вай оцу хӀуманна тӀехь кхета а кхета, совца ца совций, валла-билла, вай къам дӀадер ма ду шуна. Вай на грани исчезновения ма ду шуна. Вай хӀаллакдеш ма ду шуна. Вай нохчий хир ма дац шуна. Хьал Кошмано ма-аллара, будут чеченцы, но это будут другие чеченцы бохуш долу хӀума тӀедогӀуш ду шуна. Ма дайтар вайна. Ма дайта, задуматься де. Ле ма дайта шаьш. Иштта хӀума ду аша дийца дукха ду. Да, Австрия суд чохь Абу Хьамзас ша группа тӀе болх беш ву, Кадыров Ислам шен куратор ву аьлла. Да, Ичкерия. Совершенно верно, иза дийцина ду-кх иза. И никакой реакции. Кавказ центр ю, Имарат Кавказ йийцинарг. Аца Австрия Ӏаш бу и вербовщикаш, и пропагандисташ. Никто из них слова. Дальше как будто ничего не было, потому что их задача нас уничтожать. Уьш вай друзьяш бац, уьш вай къоман мостагӀий бу. Вай хӀаллакдеш бу уьш. ГӀазот доккхуьйтуш бац уьш. Уьш Делах теший, Далла вайна диканна лууш бац уьш. Шайн заданица вай цхьанхьа чукхуьйсуш ду. Кхидий шу? Уьш ялсамане бан лууш баларе, уьш окоп чохь Ӏаш хир бара. Окоп чохь Ӏаш, хьадуьйла вай кху меттехь леташ ду вай бохур дара цара. Уьш кхузахь это вербовщики. Уьш вай къоман ямарт нах бу. Дукхахберш нохчий бац уьш. Нохчий, да нохчий аьлла, къестабеш ца бу аса, просто так получается, странное стечение обстоятельств. Нохчий ца гӀуллакх уьш, а кего волавелча, а мара хьаькхча хенахь. ХӀаллакбеш бу, нохчий кхачеш бу, нохчий дӀабохуш бу. Кхидий шу, нохчий бисбеш бац. Иштта цхьа группа хила езаш ю, халгӀа а буьйлуш, хьал казакиш санна. Цара бохург деш дац. Иза хир долуш дац, и хилийта йиш яц. Оцу хӀуманах кхета деза вай. Цхьа а хӀума ца боху, бусалба ду вай Дала мукъалахь. Бусалба динан вай дуьхьал дац, бусалба динца ду вай. Иштта ду хӀумаш. Бусалба дуьхьал луьйш а цхьацца болу нах бу оцу чохь охьахевшина Ӏаш. Уьш проект ю аьлла хийца, антитеррора, я со убеждённо ву-кх, ас кега а ца вина иза, я сан бала а ца хилла, суна ша юххе а веана, ша чӀогӀа гӀо до хьуна, брат ду хьуна, чӀогӀа нийса ду хьуна бохуш. Иштта суна юххе хьийзина са гу, суна стопроцентно, со хӀинца уверен, 99%, и гӀаьскхи ФСБ проект ду аьлла, со уверенно ву-кх, и антитеррор. И Салахь Межиеви уьш цхьаьна связанный бу аьлла, со уверенный ву-кх. Абсолютно, на 99% проект. Цо дуьйцуш дерг цхьа хӀума нохчийн къоман пайдехь хӀума дац. Хьо, да, цу ваххабисташ дуккха а пал буьйцу, дуккха а кегарш бо, дуккха а ошибкаш до, хӀинца уьш дуьйцуш Ӏаш ма вуй со. Ну, царна тӀе а вирзина, цаьрца тӀом беш верг, иза хьал Кадыровна тӀе а вирзина, Кадыровца тӀом беш верг санна верг ву. Это распыление, разделение вайн шок еш, вай доькъуш. ХӀума ду иза лелош дерг. Иза шуна чохь гуш болу блогерш хьал, разный цхьа сплетнеш, цхьа хеча охьаоьзна, иштий, вуьштий, боьха мел дерг, зударий, хьал меттахь Ӏуьллуш цхьаъ йий, боьрша сагий, зудий, нохчий ю бохуш цхьа, ю да ву бохуш цхьаъ ву, юххе хиъна, кхин видеош йогӀур яц кху, цхьа хӀун яц, уьш нохчий бац, церан нохчий Ӏа гӀиллакх дац, нохчий мозг яц церан. Дац, выставлять ма дай шайна, ма товш шаьш лела, выставлять деш. Специально деш ду иза, чтобы нас запутать. Ша вега цу тӀе ва, шок ю иза. Шок ю иза специально еш ерг. Понимаете, вай психологи царна вайна чул дика йо иза. Вайн раз оле чу туху информация, шок йо, я, о, хӀара хӀун ду оле. Иштта деш ду иза. Видишь, что? Это тактика. ШайтӀа ду вайна дуьхьал лаьттарг. Абсолютно, стопроцентно. И ша йолу цумаш царна дан хӀума дац, уьш просто ца хьийжар бен дарба дац. Ша интересно ма ду и сплетня, оцунна и элар, хьо встречи вогӀий, хьо разборки вогӀий, ас вар элар, вукху важа элар, хьан нана иштта ю, хьан да иштта ву, и всё. И цо шок-контент ю иза еш. А уьш ша берш а вай чу са ца даийта, вай объединиться ца дайта, вайна хӀун оьшу, вай оьшуш долу оцу хӀуманна тӀе вай ца йиттина беш болх бу. Одновременно с этим цкъа хӀаллакбеш нах бу. ХӀунда ца буьйцу цара мобилизаци? Оццул дуккха чу Ӏохайша хабарш дуьйцуш Ӏаш болу шайн гергара нах бигна а цхьа тӀаме дӀабуьгуш ма бу церан. ХӀунда ца дуьйцу иза? Цхьаммо а ца дуьйцу. Блогерш буй, чӀогӀа кура нах дуй тхо, цхьа хӀун яхьа дина, спортсменаш дуй тхо бохуш, Ӏаш цхьа нах бу, миллионаш кегадо шаьш, хӀара до шаьш бохуш. Мобилизаци ца юьйцу, бойуш болу нах ца буьйцу. 48 тысяча гӀаьсхи без вести пропавший ву аьлла признать дина хилча, цу юкъе нохчий хир ма бу, дуккха без вести пропавший. Уьш бийцаш бац, хьийгӀеш бац, потому что эта задача вайна хьагуш дерг йоккха программа ю вайна дуьхьал. Видишь что? И мы должны вот среди всего этого разобраться и остаться самим собой. Самим собой, вай долу, вай хӀуманна тӀехь, вай интерес отстаивать еш. Хала ду, запутанница ю, хьуна хьайн доттагӀа хеташ верг враг хуьлу, хьуна хьайн хеташ верг мостагӀа волу кхана. Обычно вайн зенаш деш дерш, вай гӀо дина болу нах хуьлу кху вайн. Иштта ӀегӀо, на амбициях, ара йоккха система ю ара. Йоккха система ю. Дала мукъалахь. Кхеташ а ду, меттадохуш а ду, но ещё предстоит очень много. Очень много. Так, гӀаьскхаш хьийзина ву ша аьлла Европехь дин дуьйцуш стаг гучуваьлча, хаалаш и 100% агент ву шуна. На 100% Ичкерия ца хаьа суна цунах аьлла, но подозрениеш йолуш дукха хӀумаш ду кхузахь дац. Асан, бӀешерашкахь вай ца баьлла болу аьтту а баьлла, вай маьрша пачхьалкх кхоьллина, вай иза вай йитахь, вай хам бац, вай маьрша пачхьалкхан новкъахь цхьа шеко йоцуш болх бан беза, иза сан ойла ю. Иштта ю-кх сан ойла, Мухьаммад. Тахана Ӏаддита йиш ю хӀара, бросить дан йиш ю хӀара, дита-дитан вайн Сирехь хилларг гирар. Там хӀума ца деш, ша вега а вай сопротивление уничтожать деш ма ю, загнали. Царна вай цхьа а билла бехк бац. Тахана со къайла а ваьлла цхьана подвал чу а хиъна, со сайн салар деш, хӀара видеош йохуш а, ца йохуш а, со суна бехк билла, цхьаьний бехк меттиг бац. Сайн салар деш а, сайн выжить дан гӀерташ волуш ву со. Сайн гергара нах, сайн юххера нах тӀе ларбеш, и система ю. Но дин къам ма дуй кхин дисана. Понимаете? Дин уьш тӀом беш бац. Уьш ша информаци потреблять еш бу. А со къайлаваьлла, меня, допустим, нет. Къам дисана. Цундела и къам гӀатта деза, уьш йиш яц. Всё, уьш дӀабойлучул тӀаьхьа хӀун хуьлу вай? Всё, тӀаккха россиянаш хила деза-кх вай. Уьш гӀаллакх бен дӀа а баьккхина, истори хуьйцуш бу-кх уьш. Шайга хийцалахь, истори хуьйцуш бу-кх уьш. Закаев прямой наследник Дудаева, хотя Аят идига ву, намного ближе Дудаевн цкъа цхьа юххе лелла, иштта гонда хьеза ву Закаев. Специально дукха ма бу уьш гонда хьеза. Прямой представитель Дудаева Руслан Кутаев ву. Бош Ӏаш бу-кх уьш дийча, пропаганда же работает. Через 10 лет вай хӀума ца дуьйцуш, иштта хир ду-кх иза. Понимаете? ТӀелета аьшпаш ца лета багӀа, доцург тӀе ца лета багӀа, тӀелета иза, оказывается. Иштта тӀе а латадеш, аша аьлла истори, иштта аьшпаша хьайоьттина, хьаялеш ю-кх цара. Истори хийца гӀерташ бу, что Дудаев гӀо хилла, боьха хилла, хӀинца Дудаевс юххехь хилла болу, дӀабойла болу, цхьацца болу цуьнан юххера нах, гӀаьскхашца а бойла, гӀаьскхашна зе деш, вайна зе деш, гӀаьскхаш хилла болу, уьш хьагучубойр бу. Видишь, уьш хьагучубойр бу. То тхо чӀогӀа дика дара, да, Дудаев иштта вацара аьлла. Дуьнен чохь массанхьа национальный герой волуш, признать вина волу Дудаева, и бехвеш бу хӀорш. Потому что и бех ца вахь, хӀорш шаьш боьха хуьлуш бу. Истори вай хуьйцуш ю шуна. Подмена еш ю шуна. Всё, хӀинца Кадырова гӀо вийр ву, а хӀорша, которые Дудаевн юххе а хьийзина, Кхин а хила, важа а хила, тӀаккха юха иштта ша движение а йина, они хотят вылезти вот так сверху сесть. Цунах хӀун хир ду моьттуш вац со, бакъдерг дийцича. Кутаев санна Ичкери дискредитировать еш болх цхьана цу гӀаскхашна бохкабеллачара ца бина, боху Ичкерис. Но я думаю, Кутаев это большой вклад вложил в уничтожение чеченского государства и в геноцид чеченского государства. Доккха дакъа лаьцна хета суна Руслан Кутаев, например, как политическая фигура, ша непосредственно нах байъина ца хаьа суна цо, но это тоже исключать нельзя. Кхарна моьтту хир ду, дац, кхара иштта даккхий къамелаш деш, дерстан къамелаш деш, дац, хӀинца хӀорш буьйлабелча, кхарех ша верг кхийра а велла, кхарех ша верг Ӏада а вина охьахуур. ДӀаделира иза, когда вот геноцид деш, адам къардеш, Ӏохкуш хенахь, адам этӀадеш, вовшах дохуш хенахь, дац, кхийрабелларш, цхьа жимал цу хенахь Ӏадинарш, кхерам и страха даиман ца лаьтта и система. ХӀинца охьаховшийна дерстан къамелаш деш, там, хӀара дийр ду тхо, тхо чу Ӏуьйт бохуш голос даргӀа, массара а жоп лур ду. Нохчийн къоман цӀий мел Ӏенадинчара массара а жоп лур ду. Законца, низамца. Нис дан ма-деззара, закон хӀоттийна, законца жоп лур ду. Массара а, цхьа дашо кхералур вац шуна, цхьа дашо юхавер вац шуна, къарлур вац шуна. Охьаховшийна дерстан къамелаш деш, тхо хӀара дуй, важа дуй бохуш. Нах кхера бахьа, демократи еш бохуш, дац, нах кхера беш. Демократи оха шуна йийр ю шуна. Министр иностранных дел ву бохуш лелаш вара кхин цу хенахь. ХӀинца цхьа представитель. Ну, это ша ДГШ бу, там только следователь должен разговаривать. Следователь Генеральной прокуратуры. Ваха вин хьадийцал. Всё, там разговоры, политикаш бац уьш. Это та политикаши, оппонентши, уьш цхьа хилча там, выдержка йолуш, цхьа хӀумаш леладан деза. Это не политики, это преступники. Геноцид еш, цу юкъе участвовать бина нах бу уьш. Ша вега уьш цара Ичкери багӀа, цара и ца багӀа, хӀуъа цара багӀа, цу гӀаскхашца а волуш, шен къам хӀаллакдайтина нах бу уьш. Руслан Кутаев ву, кхидӀа вега мел вега а ву. Цу юкъе мел хилларг. Цундела уьш цхьа политикаш бац, это преступники. С преступника, с бандитами разговор один должен быть. Только на скамье подсудимых и ю. Кхин цхьа хӀума яц. Цаьрца ешиг. Цул тӀаьхьа барт бина цкъа маьрша довла вай боху, цул тӀаьхьа къастор ду вай боху, протреку бохуш дерг дац. Цунах жоп дала лаьара суна. Вай, конечно же, вай тахана юрисдикци яц, вай суд яц, цу нахана суд я. Но хӀинца вай къаста цаьрга возможность яц, тахана кхеран судо ца къаста дац, вай суд яц. Но суна цхьа хӀума хаьа, хьал цхьаьна вай цӀа а дахана, вай юххе а хийш, юха потом разбираться дийр ду бохург, это утопия. Мичахь дара шу хӀинццалц тхан къам хӀаллакдеш хенахь? Со гина ву, и къам хӀаллак муха дина. Я это всё наблюдал, массарна а гина иза, ас чӀогӀа запечатлеть дина ду и в своей памяти. И цара вай уничтожать муха дира. Цундела цаьрца цхьа а къамел дац. Никаких, цхьа а къамел хила ца деза. ГӀаскхашца ву йо, я хьо цхьа бух болу, цхьа даккхий хӀумаш хьо дина ваций, я йистагӀа валий, Ӏа тӀе а Ӏа дуьтуш ву, я дохко а валий, хьан тӀаьхьа а хӀоттий, цхьа вклад нисдий. А Кутаеви, Закаеви санна болу нах, это высшей пробы античеченский болх бина нах бу уьш. Высшей пробы. Кхин хила йиш йоцуш. Хьан гуш ду шадерг а. Иштта ца хуьлура. Так не бывает, ден. Цундела вай. Цундела вай кхин хӀумаш допуск. Ас дийр дац. Со рядовой человек ву, со обычный правозащитник ву, сан карахь цхьа хӀума дац. Ну, со цаьрца цхьанна агӀо контакте со вер вац. ХӀунда вер вац принципиально, аса дӀа олу шуьга. И тӀом боьдучу хенахь, юридический образование йолуш, жима гӀаскхийн мотт хууш, цу гӀаскхашна юкъахь Ӏийна а волуш, массо а вопрос решать деш верг, суд ерг, больница ерг, тюрьма ерг, кхидерг, важдерг договариваться деш, массанхьа шадерг решать деш верг со хуьлура. Цу тӀаман юххе хьо хьакхавелла валахь, миллионаш делча, хӀуъа делча, решать далуш дацара. Принципиально вопрос дара, всё, сопротивление, а сан ойла а хаьара. Всё равно сан ойла а слухаш ма ю, за них олура сох. Масса со лечкъош вацара сайн взглядаш. Ну, Делан къинхетамца. Иштта вуьсура-кх дац кхин цхьа, аккуратно леладела, кхин хир ду иза дац. И в итоге ца дура-кх вукху. Ахьа мел дукха ахча делча, хьо нохчийн къоман мохк марш баккха, хьо цу юкъе хьакхавелла валахь. Хьо всё, нах байина болу, нах людоедаш арабалора-кх цу тюрьма чуьра. ХӀорш ара ца балора, хӀорш чубоьлхура. Я подумал, хӀорш ма чӀогӀа принципиально. Оццул коррупция ю кхеран, любой хӀума решать далуш ду кхеран. Ца дойту-кх ФСБ-но, чётко запрет яра-кх тоьхна. Цундела са а хир ю-кх и запрет. Цу гӀаскхашна мел хилчарна. Никогда, ни за что, ни в чём царна не уступить и не простить. Иштта хила деза. Со ца хила а боху ас тӀехь прокурорша, судьяша, там болх беш нах хир ма буй, чтоб тоже знали. Иштта настрой вай ца хуьлий, вай цкъа а победа яккхалур яц, да, амнисти я еза, къахетам бан а беза, простить ван а веза цхьацца саг. Ну, после решения суда. Суд посмотрел, заслуживает прощения, может, цо оцу меттехь пайда бина, оцу меттехь зе цо динехь, ладно, хӀара скачух ю, скидка ю кхунна. Может, простим. Амнистия обязательно хила еза, потому что дукха нах прощать бан безар бу вай, признать это тоже нужно. Но одиозные, хьалхабойла, боьхачарех боьхаберш бац, уьш прощать бан мегар дац. Я никогда в жизни аса бийр бац, никогда в жизни. Шайна луъург де цара. Ас бийр бац. Ассаламу алейкум. Я думаю, там будет как в Афганистане. И проект ю вайн кечъеш ерг. И проект ю вайн кечъеш ерг. Как в Афганистане санна, как Палестине санна, движение хир ю. Кхузахь терактчий буьйлалур бу, нохчий бу шаьш бохуш берш, охьахевшина, дац. Тхо хӀун а динарш. Мне просто интересно, цара хьалхаваьккхина, и хӀун лидер хир ву. ХӀинца вай дуьйцуш дерг цу проект юкъе вала, я просто полностью хӀуманах ца кхеташ саг хила везаш ву иза, я и власть езаш цара иштта ӀийгӀа а вина, айвина, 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 и ю чӀогӀа тоже цара лоцуш йолу трюк, хьан амбицеш тӀехь лоцу хьо. Я и саг хила веза, охьахиъна цхьа хӀун къамелаш дийр ма дуй вай, хьалхаваьлла ву ша, я хӀара ву со, эмир ву со, командир ву со бохуш, цхьа накъа, цхьа саг гайта ма вези царна. Мне чӀогӀа уже цхьа персон уже я ма юй избранный цара. Иштта шайн проект йолаеш хенахь, нах определить бой, шахматная игра доладо цара. И вот в этой системе суна интересно, ну, цара мила гойтур ву вайна, чтобы къомо признать вийр волуш иза, иза а хир волуш. Вот мне интересно. ХӀун саг хир ву иза. Дала мукъалахь цунах хӀух хир дац. Дала мукъалахь вай далаза дийна ду, вай кхеташ ду хӀинца. Оцу системех со тӀаьхьакхиъна, ас сайн эфиршкахь шо хьалха, ши шо хьалха вай Палестине гӀерташ бу шуна, Палестина 2.0 гӀерташ бу шуна бохуш, аса дийцина. Соьга и дуккха йоцуш вай спецслужбаш. Вай цӀахь болх а бина спецслужбе. Белло ву иза хилла. Вай цу спецслужбе, вай нохчийн спецслужбе. Цо связи а ваьлла, боху цо соьга. ХӀинца система ас объяснить ди, со кхетта и Палестине шайна ян гӀертар, иштта исламский государство а йина, юха потом вай уничтожить дан гӀерташ ма бу уьш. Вайга бусалба дин леладайта, вай къахеташ, вай чу са даийта деш ма дац цара, вай уничтожить дан деш ду цара, вай чу са ца даийта деш ду цара иза. Ах, цо боху, и проекта, и вай исламский государство а йина, юха уьш вай уничтожить дина йолу проекта, ещё в 99-м году цара юьйцуш, цара и подготовка еш шегахь, шена хезна информация ю хьуна шегахь. ЧӀогӀа нийса некъа тӀехь ву хьуна, нийса боху хьуна. Ещё 25 лет назад шена хезна информация ю хьуна аьлла. Вай спецслужбе болх лучо хилла волу, экс, бывший, цо хьабоху и соьга. ТӀаккха просто так ма дац яра ша дега а. ХӀун шу? Просто так дац яра. ХӀара цу дохуш. Просто я вижу, и я догнал до этой ситуации, понял, пару лет назад. А проект идёт, давно идёт. Где-то не получается, они по-другому чуть-чуть. Потом вот так, вот так, иштта хьавохуш бу уьш. Цундела Дала мукъалахь цунах вукху хир дац. ХӀинца юха тӀаккха аьлла а суна. Вай суьйли, вай лулгӀу бу уьш, бусалба бу уьш, дуккха дика нах бу царна юкъахь, вай уважать бо уьш. Но гӀалгӀа бо вай, кхин а чӀогӀа уважать бо, вай цхьа къоман нах бу, но россиянаш бу аьлла, иштта нисделла ду вай, исторически, юридически. Цундела я гӀалгӀашца, я суьйлашца, цхьанница вай объединяться дан ца деза. Как государственное образование. Вай иштта объединяться а ди, общаться а ди, шадерг ди, цхьа единое государство юй вай, хӀара дуй баца деза. ГӀалгӀаша, гӀалгӀая независимости кхайкха беза. Суьйлаша, суьйли независимости кхайкха беза. Къам гӀатто деза цара. Къоме объяснить дан деза. Вай гӀатта а гӀаьттина, лата а летта, вай бух бу, юридически основание ю, Советский Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа кхоллаелла государство ю. Цундела вай цаьрца вовшахкхета дуьллуделча, вайна беза уьш. Но иза гӀаьскхашна дезарг а ду иза, чтобы размыть нашу государственность ичкерийскую, чеченскую. Иза ни в коем случае дайта йиш яц. Вайна мел чӀогӀа уьш безахь а. Цундела хӀинца долийна цара, что вот мы едины. Аша шуьга, как наставление ду-кх шуна. Аша массанхьа а ларамца, гӀиллакхца. ХӀан-хӀа, тхан государство ю, аша шайн Дагестан гӀаттае, независимость, референдум яй, кхайкхам бай, Россия юкъера арадолуш, правовой цхьа основа хилийта. Шу правовой бух ца хиллачу хенахь, вай объединиться дичу хенахь, фейк хуьлу, шу хилла ца Ӏаш фейк, тӀаккха тхан государство гӀаьскхаша иштта фейк ю, настоящий яц бохуш. Иза фейк хуьлу, цундела и дан йиш яц, шу дукха дагӀаш бохуш. ГӀиллакхехь оцу нахе вайга хьа ма гӀерта аьлла. Я гражданин Ичкерии ву аьлла, иза Ичкерию топить дан деза цу гӀалгӀачу, цу суьйличу. А чтобы объединить в одно другое, Бог вам, нам это не нужно. Мы хотим объединения Кавказа со всеми, в первую очередь с Грузией, независимым, суверенным государством, демократическим государством, потом с другими, кто захочет с нами, если они освободятся. Иштта дан дезаш ду хӀара. Цундела массанхьа и дов ца деш, чу а ца гӀерташ, потому что вукху суьйлашна нормальный хьовш суьйли хир ма буй. Царна, хьажал тхо нацисташ бу-кх уьш, националисташ бу, вай ца деза эр ду. ХӀан-хӀа, национализм, нацизм бац иза. Яц, и просто нийса объяснить дан деза и хӀума. Или шу объяснить дан деза. Вот Ичкерия, хьо ву дика болх беш, Дала тӀаьхье беркате йойла, хорошо ты канал, ролики делаешь, цхьа, иштта тӀехь болх бан беза шуна вай. Кхидий шу? Надо жим-жим, жим динарг доккха даций, йирунда юй, хӀума да дац, доккха ду иза. Жим дала аша деш дерг доккха ду иза. И дан дезаш ду иза. Дош аьлла, комментарий язйина, лайк хӀоттийна. Нохчийчохь волчуьнга ца шу заложниках ду шуна. Шу шайн синош лардан деза, шайна Ахмат, Силас баха, Русня баха, шадерг а баха, дийна диса дезаш ду шуна. Шу задача. Кху арахь долчеран задача, правовой сторона нисса а йина, дуьнене вай проблема дӀайовзийта. Что вай исламисташ дац, вай нах бууш нах дац, вай цивилизованный нах ду, массаьрца а мотт карабеш, массаьрца а союзный, дипломатический, дружеский отношенияш еш, торговля, бизнес, шадерг дан лууш ду. Россия йоцуш. Россия враг. Враг. Пока она оккупирует нашу страну, она враг. Вайн лаа, вайн ца лаа, вайн хазахета, ца хета, враг. Навеки вечные, пока наша территория находится их русский оккупант. На нашей законной, нашей чеченской земле, да. Ва алейкум салам, Усман, марша вогӀийла. Ва алейкум салам, Анас, хьо вогӀийла, марша, шавега, марша вогӀийла. Ю, тахана стрим нохчийн маттахь ю, как ты догадался, Мухаммад? Хьалха язйина хилла, перемотал. Россия будет первой страной в мире, которую съела моль. Так. Лучший раб тот, который думает, что он свободен, бо. Да, совершенно верно. Так, мича городехь ву? Со Гамбургехь ву, Германия, город Гамбург. Со хьалаваккха боху Абу Шишани завха. ХӀун дан воккхуш ву Абу Шишани? Юна и Абу Шишани олий, иштта ма туьллаш цӀе иштта. Абу Шишани вогӀу вуй, Джавха. Юха чуваьлча салам лур дац-кх соьга, даций, Абу Шишани? ХьалагӀоле, салам хьуна, шайх мичара доьссина ала, то ты сам объясни сначала, бо. Анонимно охьахиъна соьга объяснить де бо. Ас сайн истори йийца ца езарг тӀехь дӀайийца, сайн вари дай бийца, ас шун прямом эфире под запись. Хьо соьга дӀавало хьалагӀе, хьажа со мила ву, хӀора ду. Иншаллах, гур ду вай, бо. Цхьа а проблема яц, дика дахьаш вогӀуш валахь. Гур ду вай, даза гӀо дагӀуш валахь, я тебе не советую. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Раб, который не хочет выйти из рабства, заслуживает двойное рабство. Совершенно верно, совершенно верно. На, хьан вуна тӀа Абу Шишани, ас хьоьга дош ло, только давай, хьаяйта хьай запрос, мичахь ву Абу Шишани? Давай, рухва. Всё, давай. Дадим тебе слово. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Марша войла. Аллах Деле салам, марша войла. Аслан, короче. Хьайга цхьа аьлча кхиш ма яра тхан, хьо со мила вай. Голосом дойс суна. ТӀаккха хьан дийца хӀинца? ХӀун ди хӀу ала еччура шура? Ас кхийсалитар помеха йолуш ваьлла, я кхин гӀуллакх дийца ваьлла? Давай, короче, хьо ас ма кхийсалита аьлча, хьо, я со цхьаьнгге саца гур вац, Далла ца саца вац. Кхийсалитар, ма кхийсалитар. Хьо ва мичахь ву, а хӀун леладу? Ас цхьа хьан дийца. Со, короче, хьан тайпана вайши доттагӀа ву бала, вайши вайза дуккха дерах. Дап, кхечу позици ма ваьлла цунах хеттара аса. ХӀун позици ваьлла со кхечу позици? Да, сон, вначале у нас вроде что-то другое направление было, сейчас ты не там. Де, та Закаев цо, Абу Шишан. Воре, да, хьакхица вал вац, сом, я Закаевц ма вац. Адлан, хьо вуй? Я Ахмадович ма вац. Адлан, я Адлан. Адлан, Адлан, хьо вуй? Воде, Ӏуьйранна мар. Ӏуьйранна валахь, Ӏуьйранна хир ву кхо дах. Ясно дела. ТӀаккха хӀу позици? ХӀу позици гӀийца? Сан йолу позици ма ю сан. Вадала, короче, хьал, ца кхечу направление вара, хьан позици ма ца су. И хӀун яздина, суна хӀокху чохь, ца шозза гина, и ца Вер иза «Слава Америке» ду, и «Свобода Америке» ду бохуш, хьан олу ахь? Иза хӀун олуш ду, иза тӀаьхьа ца кхоьху. Ну, ма, жима воккха ма хиллехь, тӀаьхьа кхоьру ву Адлан. ХӀинца кхетал хьалхе ду, хӀинца хьо кхетаза валахь. Жима воккха хилча, хьо кхетар хир ву, тӀаьхьа кхиа мега. ТӀаккха ас дита мега хьуна иза, воккха кхета ма кхеттинехь. Дала диканца воккха хила кхета войла. Амин. Хьо а войла, со а войла, массо а кхета войла. Кхин хӀума ду я, и доцург? И диго царна гира суна хьастагӀа къамел деш. Чувал дага а деана, со чуваьлча, ахьа яц, стук дуьйцуш, гӀадам болу сайн дойур дуй хууш, сан диъна, цу дайна, Ӏадаш ву со. Дала гӀетар бо, Дала нисдойла вай, Дала дика а дойла. Амин, амин. Ну, суна чӀогӀа дукха везаш, иштта чӀогӀа сан дог буьзна кӀант вара. Что-то ты направление поменял, вот, оцунах ойла йо ас. Я не знаю, Аллахо со а нисвойла, Аллахо хьо а нисвойла, массо а нисвойла. Ну, суна, короче, в данном направлении. Ахьа дӀахьош болу некъ политически, вуьшта, юридически дика хьо ахь. Ну, я не хотел бы, чтоб ты был там. Ну, Аллах лучше знает. Где там со кхеташ ма вац, ахьа хӀун боху? ХӀинца хьо ваьлла направление. Аят поддерживать ма ви боху ас? Мила? Аят, Аят. Аятам, аса вай массара поддержать вича, кхин дукха вехар волу, сан гос Дала гӀетам бойла цунах. Ца баха аса ма Аят. Са туьйсу. Аят 120 лет вехар ву, Дала мукъ лахь. Аят, короче, как бы, Дала гӀетам бойла, Аят суна чӀогӀа дукха везаш хилла а ву. Аятин со вовзиг ву. Аят, короче, в моём понятии, ну, Аллах, он лучше знает. Цхьа коммунистический синдром тӀехь Ӏаш вуй, Дала къинхетам бойла цунах. ХӀунда, мичара даьлла хьуна иза? ХӀунда кхуллу цӀераш? Суна кхоьллина а цӀе, чу ваьлла ваьлла. ХӀинца Аядин кхуллуш ву. ХӀунда кхуллу хьуна? ХӀун бух болуш коммунистический даьлла хьуна Аядигара, хӀа? Коммунизм йолуш хенахь йом вина иза, хьо а вина, со а вина и коммунизм йолуш хенахь. ХӀун бахьана даьлла хьуна? Маж яц цуьнан, яц и? Суна, хьуна чу дӀа ма яьлла, коммунист, Ахьмад Аядин чу дӀайолуш яц, да, дика дӀайоккхий. Хьуна чуьра йисина моьттуш со вуни, цунна чохь суна ца гина хьуна коммунизм, хьуна мичара таръелла ца хаьа суна цунна, Адлан. Ас коммунизм ца бац, синдром коммунистический баха. Синдром яц цигахь, цхьа суна-м ца гина, бух балбе хьайн дешнаша. Ма хилийла. Мичахь ю иза? В чём она заключается? В чём выражается коммунизм, его коммунизм? То, что он постоянно твердит одно и то же, и всё тебе знакомо, и ты каждый раз говоришь: «Это уже не в моде, это старое, давай про новое». И новое дац. Дац. А, так. ХӀун ду твердить дар? Ладно. Бисмилла. Сан уггар дукха везаш доттагӀчун тайпана волу дела. Цхьаммо олуш хезча, хаза ца хета суна. Ца хезна хьуна, дӀавелла. Виц вац цунна. Цхьана а дина, олла Ӏаш болу царах вац цунна. Эмирате арабевлларш буй? Уьш-м олура аша, Адлан, массара а олу тӀаккха со. ХӀун новкъа тӀе, Закаев новкъа тӀе дӀаваьлла боху, Закаев рашан тӀе болх бе аьлла, саг тӀе а ваийтина дӀаваьлла вац со. Закаев поддерживать веш, и бакъала цхьа лидер ву моьттуш лелаш ма вара со. Уьш рашан тӀе болх беш бу-кх шаберш. Хьан дӀаваьлла бара, а? Цуьнан го юкъера, цуьнан правительство юкъера. Нашхой Эльдаров бохуш вара-кх, Руслан Сулейманов ю боху цуьнан цӀе. Цо и вара-кх суна, дӀа а вигна со Страсбурге, Сайд-Амесси, цигахь мел хиллачаьрга йоккха операци яра-кх цара еш по вербовке. Цундела дӀаваьлла-кх и, хууш ма ву хьо, хьоьга а дийцина иза, оцу эфираш чохь а дийцина иза, массарна а хууш ма ду иза. Дела, суна эфираш чохь ма ца везна и, цхьанна хӀуманна тӀехь ма ца везна и. Суна хууш хӀума дац цундела. Мегар ду. Со сай отдельно тӀом бу кхузахь, сай боьдуш, Дала толам лойла суна тӀамах. Я уггар хало тӀом хилла, гӀазкхиш хала ца хилла, со оцу тӀамах ву. Так что, Мегар ду, мегар ду. Кхин хӀума ду я по теме вай дийца, тӀом беш ду-кх вай, тахана мобилизацию вай цӀа еш, Адлан. Нах дӀабуьгуш бу, гӀазкхаш. Да, тахана дӀаюьйцу кхуза. Тахана дӀаюьйцу. Соьга хетташ, вай къома, вай халкъа, вай ворхӀе да вийна волу, Дала кхел шен сине дегӀан ерг волу говр керист вуй, цо тахана вай тахана хьалкхуьуш болу кегий наха, куьг хьаькхна хьан гулал луш, хьан чу гӀоьхкуш бойуьйтуш бу хаа суна. Дала къинхетам бойла царна. Копар керст, Адлан, бехк ма билла, дела, иштта и программаш яц, чу еччул, нарративаш, цара деш дора даккхий гӀалаташ вайн юкъахь. Копар керст, хӀунда ву иза? Керста ца хилча гӀаьскхи. Уьш церан дела Ленин ву, сатана ву церан дела, мавзолейчу. Уьш керста а бац, керст, крест лелош берш бу керст. Уьш христианаш бац. ХӀа. И хӀунда олу ахь царна? Просто хӀунда олу, и кхийтвен со, ахь хӀунда олу цара? ГӀаьскхи хӀунда ца олу ахь? ФСБ хӀунда ца олу ахь? Кабур керст боху, иза вай цхьа нохчийн дешаца дуй. Суна хаьа, уьш цхьа а дин доцуш нах буй. Цхьа а дин доцуш, цхьа а хӀума доцуш. Цхьа Путинан политика тӀе а хойшина цара, хьо цӀа а вахча цара, короче, смешаться а дина. ТӀаккха гӀаьскхи, вот, кхета со, хьажа, хьуна шадерг хаа ма хаьа, Адлан. Хьо чӀогӀа дика кхеташ ву цу хӀуманах, тӀаккха хӀунда олу ахь копар керст, гӀаьскхи хӀунда ца олу ахь? Просто эр ду я хӀинца дуьйна да гӀаьскхи царех? ХӀинца да. ГӀаьскхи аьлча нийса ца хета суна. ХӀунда? Муьжги ала тӀаккха? Оьрси. ГӀаьскхи разный ма бу. ХӀа, хӀа, хӀа. И русский империя ма ю, цхьа определение. Дела ФСБ ала мегар ду хьуна. ФСБ-н ала реза ву йо? Кремлевское гнездо эр ду-кх вай. ФСБ али вай цунах. Террористическая банда ФСБ. Иштта аьлча реза ву йо? Сан ворхӀе да, нанна ницкъ бина, Дала кхел шен сине дегӀан ерг, Дала бекхам барга, боьха, цхьа а дин доцуш долу. Тахана в сатаническом образе Москвас вай къоман тӀехь латтош йолу политик вуй, Уьш политикаш бу, уьш а цунна тӀаьхьа мел витинарш бу ас буьйцурш. Уьш кафир, керисташ бу, мунафикъаш бу, муртадаш бу, мушрикаш бу, уьш милаш бу, суна ца, Аллах лучше знает. Цхьаъ дин доцуш боьхамаш ю уьш. Дала кхел йойла царна. Амин, Дала амин. Бекхам бойла. Амин, амин. Вай мохк чу мел веанарг, и мохк чу ван пурам делларг, и ван чу ван дагадеанарг, нохчий вен дагадеанарг, цунна зен дан дагадеанарг, Дала лакхавойла кхуьш. И ша волу гӀазкхи, и ша волу цу Россияхь мел йолу национальность, вай цӀахь тӀом беш вайн чу мел веанарг вуй, от бурят до дагестанцев, все, кто принимал непосредственно участие в войне против чеченского народа и государства, Дала кхел йойла царна, Дала бекхам беш, халлак беш бара уьш цу Украинехь, Делан къинхетамца. Иштта аьлча. Это всё входит туда, иштта аьлла ду ас бохуш ду, кафир, керист боху. Не, а хета со а муха боху, вай нохчий олуш Ӏедал дуй. Ну, иза муха дуй, со, Адлан, ас кху чохь дукхаза дийцина, иза размытие врага ду иза, размытие чётких целей боху ду иза. Что вот стоит ФСБ, военные российские и ФСБ. Уьш ша ца буьйцуш, цу юкъе бусалба ма буй церан, суьйли бу, гӀалгӀа бу, нохчий бу, цу ФСБ-ца, цу ГРУ-ца, цу военный часть. ТӀаккха вай копарш керст аьлча, ша волу керст олу вай. Миллиард бу керст нах кху дуьнен чохь. Уьш ша дӀаловчу бо вай, ФСБ, военныш царна тӀехьа дӀаловчу, царна юкъахь раствориться до цара. Цундела нужно точно определять цель, точно определять врага. Цель, куда мы идём и кто наш враг. Точно определить, вражеский цель определить, точно определить. Бусурба нахана, бусурба дин, бусурба нахана, нохчи нахана, нохчи къоман, нохчи халкъана зена, зулам, балин ара мел велларг, мел вехнарг, мел кечвелларг, Дала кхел йойла царна, Дала бекхам бойла царна. Амин, амин. Мегар ду, мегар ду. Кхин хӀума дуьйцу, Адлан? Дуьйцу, хьо хӀун деш ву, хьо мичахь ву? Со Гамбургехь ву. Хьо волчу ву йо? Со волчу ву со, да. Так, единственное, ас боху, ас вега, хӀун дара хьайн волуш дерг, Слава дара, и Свобода дара, Америка вара, цхьа хӀума ву хьан волчу. Америке валахь шен вала мел ца везара, и валахь ас, кхин цхьа хӀума дара. Кхин, сан юьртахь а васту, уьш, короче, иштта ду, иштта, уьш иштта ду, иштта ма ала аьлча. Суна хӀун бен ю, кӀай хьакха, Ӏаьржа хьакха, цхьа хьакха яц аьлла. Дала кхел йойла цу хьакхарчаш. Да, иза, амин, амин. Иза муха аьлла ду хаьий хьуна, хьал Советский Союз дӀахӀоттеш хенахь, коммунисташ, большевикаш чу а баьккхина. Вайн, короче, тӀебогӀуш, хӀорш белый бара цхьана агӀо, тӀебогӀуш красныйнаш бу аьлча, вайн красный гӀоле бу, оцу белыйчарел а коммунисташ, цаьрца берш белый хилла, ленинций вукхаьрца берш большевикаш красный хилла. Суна бен яц цӀий хьакха, кӀай хьакха аьлла цо. Ӏаьржий, кӀай ца, цӀий, кӀай аьлла цо. И дан а ду. Ну, американцаша суна хӀума ца дина. Тахана американцаша со гӀо доьхуш ву Америкига. Суна цо гӀо деш дац Американо. Хьуна ма-гарра, и кхочуш йолу байракх хӀара кепка йоцург, цу американцаша суна дина кхин гӀо дац, и ялар доцург. И сан доттагӀа чу яийтина ю суна Америка. И яц важа йоккха байракх. Цундела со гӀо доьхуш ву, шаьш гӀо доьхуш дацахь, шаьш хӀума деш дацахь, хӀума ца олуш шу Ӏатийча, аша доккха гӀо дора суна. Оцу тӀехь. Аша тоже гӀо дехча дика дара, ну, доьхуш аша дацахь, просто Ӏатийча шу дац. Делахь цуьнан гӀуллакх хилахь, вайн массарна пайда хир бу-кх цунах аьлла, Ӏатийча чӀогӀа гӀуллакх хуьлура цунах. Американо вайн бомбанаш а ца йиттина. Ну, Америкица вай бала бац, вай дукха маленькие мы, чтобы Америке бала хила. Америку, вай Америку, хьала вайн бомбанаш ца йиттина бан. Америку направляющий, шада год спутниковой связи царна. Сотовый телефон тӀе къамел деш лаьттачун ЖагӀарина тоьхна ракета, Америко гӀо дина тоьхна. Ахь боху и тоьхна, ахь боху буй цунна бала бан? Ас ца боху, и мел болчара боху, мел хуучара боху. Суна-м ца гина, суна-м ца гина. Кавказ центро яздина кхин, Удуговс яздина кхин, тоьхна аьлла, фейковый сурт а диллина, Дудаев волуш санна корта хьала а айбина, лакха хьала а вуьйш. Боккха корта бу, дех, иштта гуш бу, явный фейк ю. Удуговс лелош долу хӀума цхьа а хӀуманна Удуговна, цо лелош долу цу направление цхьа а хӀума дош хеташ вац, цо реза а вац, хӀунда аьлча у него своё течение. Удугов кто такой? Вуьш дӀамел баш, дия берш, сия берш. Цуьнан пропаганда ю-кх и, цо Американо ракеташ тоьхна боху. И бакъ дац, и ракеташ цо ца тоьхна, гӀаскхашна и дай, иза, и бакъ хир дара, хьал, WikiLeaks бохуш цхьа утечка информации хиларх, и мила вара иза, цхьана посольствехь Ӏийрах цхьа, шведский вара иза, мила вара цхьа расследователь, американец чу а воьллара, цхьа американец Россия вада ведар военный. Цара церан лачкъийна ша йолу информаци яра. Ша йолу просто они всё забрали из компьютера, секретный, мел йолу информаци. Цу тӀехь яздина хир дара, Дудаев вуьйш шаьш гӀо дина аьлла. Цхьана меттехь и дац. Дудаев цара ца вийтина, Дудаев гӀаскхаша вийтина. ГӀаскхаша вийна иза. Да, царна гӀо деш туркаш хила мегон. Туркой буй, и ракета. Ну и то я сомневаюсь. ГӀаскхаша вийна ма хаьара вайна. В то время, когда по спутниковой связи, через спутника ракета, что бомбить, и хӀума хууша, Россия далеко дара. Да далеко муха дара, чу а етташ, вай дай а дойуш, лаьтташ ма яра. Вайн базар тухуш. Хьан машен чу йоьллина хила мега, машен чу передатчик йоьллина хила мега, вуьшта хила мега, телефон не обязательно на телефон. Вай дукхачу точечно бомбанаш етташ, гӀаскхашна дуккха ю ракеташ церан. Та Украине мел етташ советский ракеташ ю, и шайша вайна йиттан цара, маситтаза покушение. Но через космос спутниковый, то хууш, хӀун ду, хӀума ду хууш, цу вайн дацара. Это там помогли. Мегар ду, Адлан. Это твоя версия, у тебя нет никаких доказательств. Это раз. Просто дац хьан доказательств. Так же и у тебя нету, что это неправда сказать, доказательств. Конечно, у меня нету. Но я могу предположить, WikiLeaks йийца, сон утечка ца хилар. Ю оцу Кавказ-центр чу тоьхна ма ю информация. Диллина долу сурт Дудаевн корта боккха бу, дегӀ непропорционально боккха бу. Явно гуш ю фейк ю, типа ракета тӀера яьккхина ю. Значит, кому-то нужно было этот фейк сделать. Но я одно знаю, доказательство, что вот именно по спутниковому телефону он разговаривал с российским генералом каким-то. Генерал вацари мила вара, а фамилия йицъяла суна. Цуьнца общаться деш волуш. Цуьнан хӀусамнана. Время прошло. Связь ца еш, там сколько, 4 или 5 минут было, можно говорить, после этого навигатор хьалоцу аьлла. ДӀавала аьлча. ДӀаяьлча юхера, и дӀа ца вухийна. И шадерг дина, цу тӀе дӀа ца вухийна, чу дуьхьа волуш. Къамелаш волуш волуш, тоьхна цунна тоьхна. Суна и дӀа муха ваьлла, дӀа муха хилла хан хаьа. Дала декъал войла, Дала къинхетам бойла, Дала дикан дойла. Ас ма валла, то время хилла долу хӀумаш, тахана мы никак не имеем права. Я в этой жизни, со договором, сайн гина доцуш долу, сайн доказательство йоцуш долу хӀумаш. Иштта дийца а ца дуьйцу. Только что дийца кхаъ иза, только что дийца кхаъ, Адлан. Адлан, ладно, гӀаьскхи пропаганда яц, гӀаьскхи пропаганда ю, Адлан, и ма йицтан вайшиниг. Давай о чём-нибудь поговорим полезном. Вай цӀа мобилизацию, дӀабуьгуш нах бу, оцунах хӀун дийр дара вай, хӀун орца даккхалур дара вай, тӀаккха вай объединиться муха дийр дара вай, декъа а ца луш дац, иштта вуй, ваххабист вуй, каратист вуй, иштта вуй ца бохуш, ша вега единый. Единственно, гӀаьскхашца маза боцуш, гӀаьскхи предатель воцуш вега вуй, иза воцург, а вега в силу разных обстоятельств. Просто и йистехваьлча цу иштта гӀо до. ГӀо до цуьнан, уже гӀо ду цуьнан. Просто и йистехваьлча Ӏад ийча. И муха дийр дара теша вай, Адлан? Аслан, ты в курсе, когда мы начали проигрывать России войну? Из-за чего и почему? Да, я в курсе, в курсе. Как только у нас появился внутренний враг, предатель, мы начали проигрывать. И предатель, Миш Бархаев, ты сегодня этому предателю скажешь, что ты предал, он тебе Аллахом может поклясться, что он не предавал. И мы опять, я собой, он один говорил, амнистию, зайца не можешь, зайца, да что уж, бери. Уьш цӀе ма буьйлабелли, вай проигрыш дӀайолаелира. ХӀунда аьлча, мел беш болу боху внутренний, подрывной, важа, важа, и мел ду хууш болу именно тӀемалой, Начала кӀординарш, гӀелбелларш, кхидерш, уьш дӀа ца ихна буьйлабелла, сдаваться дан буьйлабелла шу тӀе. Наш проигрыш начал появляться. Ма кхана дуй, проигрывать дан буьйлабелларш. ХӀунда аьлча, хьуна тахана хьуна юххехь ваьхнарг, иза цхьана кхочу ваьхнарг кхана, короче. ДӀавало, хьуна дуй ца балахь. Были такие, шена хьаьхна ша, я уже не могу. Ша дӀавер вара, ша дӀагӀур вара. Я просто хочу бохуш, иштта хилларш бу уьш. Санна бехк а бан ца буьйцу. Шайн Аллахо делларг ийман ма дацара цаьрга далуш ду. Иштта дӀабахана, иштта дӀабахана, и нийса кӀира далли, ша соьца метта ша чохь ваьхна, окоп тӀе баккхуш хьан ма вогӀарий? Понятно, Адлан, хьажа, и хьал хилларш дара вай, хӀинца хӀун далур дара вайга? Сан хӀинца хан яц уже вай, уже больше час, полтора часа къамел деш ду вай. Хьо муха хӀун дан деза? Да, хӀинца, да, барт муха бийр бара вай? Да, хьоьга хаьттича, хьан мнение хоьттича со. Аллах реза хила. Сан мнение шуьга хеттача, со день и ночь вуьжуш, хӀоттуш, со оцу хӀуманна тӀехь ойланаш еш, оцу хӀуманна тӀехь сайга балушча, де Аллах, Делан дуьхьа. Ткъа нийсарг дара лулахь суна. Нийса доцург дачу бала, дайташ бала ларвелаш ву, Ӏаша ву. Со сайн къомана, сайн халкъана, махкана йимий. Тан сан чӀогӀа сингаттам шуьга бакъ бац. Я и тех люблю, и этих люблю. Дехьа бу, сехьа бу, къастош вац со уьш. Муьлши? Вай нохчи буй? А, кадыровча бо я? А, ца боху ас уьш. Ма, муьлш ва? Уьш нохчи ма бац. Ас буьйцурш нохчи бу. Нохчи къам ду, халкъ ду, махка бу. Хьан чу, Ӏабдаим, хьо TikTok чу вала, ас поднять ву, Ӏабдаим. Хьо вистхила лууш вала, TikTok чу вала, YouTube чуьра ара вала. Аслан Арцуев ду сан канал. Вистхуьлу тхо кхуьнга. Валла. ТӀаккха хьан дийца, Адлан. Хьо хеш, YouTube чохь хеш ву просто. Тахана бакъахьа лаьцча, цхьана ичке, шен жӀаьлеш тӀехула Дала къинхетам бойла, Аллаху Дала гечдойла, Дала гӀо дойла, Дала нисдойла. Амин, амин. Вай къоман Амин. «Миллионный мальчик» бохуш, песня яьлла хан яра кхин тӀом болучун, 94-м году. Так, дуьйна да, тӀеман массо метте, массо метте гӀолу. ТӀом бина хир бац ас, чекхваьлла со, гина со хӀумаш. Так, тӀом бина шийтта ши бойла TikTok чохь. Бойла, человек тӀом бина. Се берча, къамел хьадича, полностью да уж, тӀом бойла тема бу, а это бойла. Ас боху, хӀинца тахана, хӀинца делла вопросам, ойлича. Ас со дуьххьара сайн махкахь, со тӀаме дӀавуьгучу, риском хьалха дӀавоьдучу, дуккха а бара тхо сатайппал совцӀониша. ГӀазот дихкира, Аллахь Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа, махкан дуьхьа аьлла. Сайн халкъан дуьхьа, сайн махкан дуьхьа, Аллахь Делан дуьхьа, любой меттигехь. Ванна диканна дӀахӀотта ву со, суна ницкъ кхоччигахь. Сайн халкъан, сайн махкан, сайн лаьттан массо а тайпа доьхуш ву со сайн хуучу агӀор. Аллахь барт цхьаъ бе тхан, Аллахь дика де тхуна боху. Тахана, амин, тахана лоруш, инна Аллах, алейхиссалату вассалам, вай пайхамар ву, йогӀур ю, юьсур ю бохуш, хӀара хӀума хезна, хӀара тахана лаьтташ долу сурт, со бер долуш хезна ду суна. Зударий, хӀун аьлла динчу, короче, берш нах даржа бовр бу. ХӀун аьлла хир ду, мин аьлла хир ду, и йогӀур ю бен, зама ю кхаьчна. Аллахь Дала вайх къинхетам бойла, вайх бойла, вай халкъах бойла, вай махках бойла. Тахана вай соьга хетташ нийса дезаш дага, первым делом, что Закаев, что другой, что Идигов, кто бы ни был, первая тема вай, тахана вай по 20 лет, 30 лет, хенашна чохь, чубаьхкина, чохь бахкаш бу вай кӀентий буй, уьш хатӀе бу, марш баха хьовса дийш, уьш бара вай дийциг дийш бара. Тахана вай мел вуьйцуш дага, какой бы позиции у него не было, мы должны упереться в одном, что враг нашего народа, что враг нашей земли, это господин Ваня, который сидит в Кремле. Всё идёт оттуда. Человек против них действует, что вой. Кадыров, кто такой Кадыров? И сахавал вахан забух. ХӀун деш, Кадыров тахана дӀаваьккхича кхинаг хаийр ву-кх цаьрца цига, хӀума хала ца хаьа. Да. Корта, сарам корта Кремль чохь бу. Уьш мунафикъаш бу, уьш бу бохуш. И хӀума дийца дезаш дац, потому что суна постоянно хезаш, суна чӀогӀа ца дийша цхьа дош дара оцу Кадырова. Шайн дера неӀалт хуьлийла царна олий, оцу ваххабисташна олий, неӀалт дара цу кхайкхош. И неӀалт, стаго, и неӀалт, дӀо пӀелг хьажийна стагана, хьан дера неӀалт хуьлийла аьлла, цунна дера неӀалт аьлла, цунна неӀалт кхайкхийча, и неӀалт АллахӀан гергахь цунна догӀуш дацахь, ворхӀ яра исс яра стигала ирах дуьйгу. ВорхӀ исс лаьттах доьдий, кхин шена даха меттиг ца хилча, и шен кхайкхинчунах делла а ца доьдуш Ӏаш дац бан и неӀалт. Ӏадлан, Ӏадлан, вай хан дукха яц. Ала, вай барт муха бан беза, Закаевца ца бо хьуна барт. ГӀаьскхашца связанный болчаьрца цхьаьнца барт беш бац хьуна. ЛартӀахь болу нах буй, гӀаьскхашца связанный боцуш болу нах. Цара барт муха бан беза, и ала? Хьаьнца муха, мича тӀедаккха деза? Чохь боккхучарна гӀо дан деза вай, правильно, я согласен, но это же не главное, не единственная цель. Связанный боцуш болу нах барт муха бан беза аьлла. Хетара ахь? И чӀогӀа дика вопрос дара. Делан да, Аслан. И гӀаьскхи связанный боцуш болу нах. Бисана ма бац бо. Знаешь, и связанный боцуш, цхьа а ца кароккху. Да, цундела суна Аят каравира-кх. Аят каравира, Алла Дудаева карийра, кхин а нах карабира. Ас легӀар, в принципе, аьлла. Алла Дудаев, вай даха дале, вай нус ю, ас. Да, нус ю, ну, некъа тӀехь лаьтташ ма ю иза, ши майрачу дӀабаьхьна болу некъ дӀагӀуш ма ю иза. Это, я тебе скажу, ма-дарра аьлча, нохчий бу бохуш берш бац суна, и некъ дӀагӀуш дац. Амин, я АллахӀ, Дала сий дойла цунна. Алла Дудаев, Аят Идигой, нус считать ца деш ю. Дика хьажа. Дика, Аят Идигой суна цӀера дуьйна дика вовш ву, со цуьнца связехь хилла а ву, тӀаккха кхин лила-била, кхин телефон ма туна, дӀасакъаьстар ву тхойшиъ. Аят Идигона тахана укх чухула сан ала хӀума дац. Укх чухула ас аьлча, цунна ответ ца карош, цунна йоккха фитна хуьлу. Но если лицом к лицу мы встретимся, у меня много вопросов к нему. Так. И Закаев, Закаев дукха ца дуккха вопрос. Барт муха бан беза дийца, вай предательш боцуш, цхьа аферисташ боцуш, кху юкъе нормально болу нахана юкъехь барт муха бийр бара вай объединиться? Я уьш бац и барт, лартӀахь берш уже иштта бара объединиться де. Канал Реалити де он объединяет всех свободных чеченцев де он. И предательш боцуш, цӀена барш мичахь карор бара вайна аьлла, хатта. Ох, канал чохь бу-кх уьш, дукха берш, ша берш а кху чохь вай хьош, вайга ладугӀуш, вай дог ла. Со Европе веана, варайтчу. Ну, цӀеннаш боцурш ву кху чохь, агентура ю кху чу, дац, наггахь чу а йолу. Варайтчу, яр, айн цӀа буьйш болу нах бац, уьш ца карош, варайтчу тӀадегӀалаш. О, со ву кхунна цхьаъ царех. Аят ву кхунна шолгӀаниг. Ас кхин а буьйцур ву, цӀераш яц ца лаьа суна, дукха бу-кх просто. Аят ву, Аят цӀе яккхаш. Со уже хьоха ма ца теша. Адлан, со гӀо мелчо ца теша. А? Со гӀо мелчо ца теша. Бехк бац. Дела бац, аш дика Ӏамийра со, дика школе лараш суна, пхеа шарахь кхузахь дац. А ца теша бехк бац. Дела ца теша. Хьан веана ву? Со Нохчийчуьра, хьуьнчуьра, тӀама царна. Тоьхна, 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 карпина. Ранена волуш, хьан веана ву? Да. Мы, конечно, можем не понять. Конечно, дика легенда ю, хьайнага дика легенда ю, сайнага чӀогӀа слабый ю. Со воуьйтуш хилчу хенахь дика легенда йолуш ваийта везаш ма хиллийра цара, хиллийра? Выслушай, выслушай. Потому что ты можешь верить законам, слухам, этим, этим. А я верю тому, что я своими глазами видел и проходил. И всё. Вот между нами разница. Иногда глаза обманывают. Иногда глаза обманывают. Абдал, вистхуьлий вай, марша вогӀийла, Адлан. Ва алейкум салам. Ва алейкум. Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏадлан ву хӀара, вала. Вац, Ӏабдулла ву. Декъал ванна. ТӀаккха асла хьийза ма ваьлла, хьийза ма ваьлла, асла хьийза ма ваьлла, Хьаяр ма хьийза, Закаев ма хьийза, Кадыров Рамзан ма хьийза. Дел да, короче, а уже подключить. Хорошо, хорошо, хьажал. И Аслан со цхьаьнгге ас хьийза вуьйтур вац, хьийза вар ваьлла вац. Аслан сан дика накъост ву. Хьо мила ву, ана? Всё, молодец. Абдулла ву, Абдулла. ХӀара Абу Шишани ву, хӀара Абдулла ву. Со ву Абдулла. Машалла. Ӏадлан волчу дӀаваьлла дукха Абдулла ву. А? Машалла, тёзка ву, вайжу, тёзка ву, тёзка ву. Алхьамдулилла. Радwan, хӀинца цхьа жимма хьоьга дика ладуьйгӀу. Абдулла, хьуна со вовзий? ХӀинца хьан жимма ладогӀа. Собар ма ду, я ду. Абдулла, де, ладугӀу ду хьоьга. Хьуна со мила ву хаьий? Хьажал, хьо, я вай саннарш, вай цӀена цхьа нохчийн къам ду. ТӀаккха вай я цхьа государство кхолла а гӀоьртина, и дерг закон шадерг нисдина, цхьа тӀом, ши тӀом чекхдевлла, юха догӀун, Ахьмад-Хьаьжа догӀун, цхьа движенеш яьккхина, дерг Закаев, дӀайса а ваьлла, мохк а нарасти. Забор де, тӀаьхьа хӀоттур ду ас. Жимма собар ма ду, а дуй? Дала войла цунна. Хьуна со мила ву ца хаьа, суна хьо мила ву ца хаьа. Нохчийн мотт буьйцуш, вай нохчийн къоман къонах вуй хаьа суна. Вайзар ву, вайзар ву, сиха ма ву. ТӀаккха дуьйна ша верг дӀайса а ваьлла, вай нохчийн мотт дуьйна растерзание вахьабиллина. Кхин дан хӀума ца хилла. Хьо тахана чу идарх ца тоьа. ГӀаскхаша, керста нахана хьан махка веанчу. Лай дӀавала ца боху. Делера салам-маршалла, Мухьаммад пайхамара ца аьлла, ларло на будущее, ларбе хьайн мохк а, ларбе. Боьхачара дӀавала, даьржинчара дӀавала. Иштта дӀасадевлла вай. ТӀаккха вай я тахана, хорошо, йовхарца Дала декъала войла, Дала гӀазот къобал дойла цунна. Цо массара а вай цу хенан заманахь хилла болчу нахах дийна бу хӀинца нах, Ӏаяд ву, кхин верг ву, ша верг ву. Вай хӀоттийна закон бух царна дика бевза. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь гӀуно цӀена лелар болуш бух бу цара хӀоттийна. Вай цхьана чу лелха дезаш дац, ни Сирия, ни Израиль, Африка, папуаш, не надо, это всё вайна тӀе дӀадаьлла. Вай бинарг вай веш латта лардеш бина. ХӀинца цхьанне вайна гӀон. И бух хӀоттийна, бух юкъахь хилла ву со, а? Цундела вай хӀун до? Цундела вай хӀун дан деза боху Аслан ас. ТӀаккха, смотри, объединение молча, вай государство ю елахь, хаза меллиш таппаьлла, цхьанна дега я накъосташка, я даже хьайн чохь йолу хӀусамнега, я цхьанна дега хӀума ца бохуш. Аккуратно объединение, мыслиш цхьаъ юй, ю. Мохк беза, беза. Коррупция баца, оккупация юй, ю. ТӀаккха, пожалуйста, но хӀинца вай дан хӀума дац, цӀахь чубоьхкинчарна, Сирехь чубоьхкина, Турцехь, массарна вай дан хӀума дац. Вай государство яц, вай закон дац, вайгахь карахь дитина, цхьаъ хӀума ца дитина вайгахь. Это, цундела нам надо по-тихому собраться, Аслан, мел нисволу, мел дика волу. Пайхамарс аьлла ду иштта, Делера салам-маршалла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн таппале доьццал диканна тӀе гӀорта, хьайн къам, хьайн тоба. Цуьнан уммат шордан дезаш ду вай. Къемат дийнахь сан умматах къинхетам бе бохург верг мила ву? Со вац, цхьа а хьо вац, цхьа а вац. Шайн дайх, нанох, вешех, йишех, доьзалах и дан уьдуш, хьере а даьлла. Ира тӀулгаш лоьхуш, оцу ира тӀулгаш тӀе хьажош деш, я АллахӀ, ас ламаз до хьуна бохуш, шайн хьажош лоьлла хуьйцуш лелар бу боху оцу къемат дийнахь. Кхетий? Цундела таханлерчу дийнахь цхьа государство елахь, мы восстановим. ТӀаккха оцу государство чохь хӀун хила деза? Армия хила деза, чтобы защитить его. свой народ, стариков, женщин, детей. И шу дуьйцу. ТӀаккха бен вай ницкъ хир бац, тӀаккха бен вай тергал дийр дац, со дуьйцу. Абдулла, Алла реза хила. Алла реза хила, Абдулла. Алла реза хила, кхин дийр вала зӀане юкъе яха. Абдулла. Цундела, Ва Абдулла, кхин дийр вала зӀане юкъе яха. Алла реза хила. Хаза къамел ду ахь деш дерг. Со Джохар веана, оцу вай махкахь. Аьлла, дӀавиттарш, дийна дуьйна дахьа. Подчинение Джохара Дудаева, Дала декъала войла. Йолу оппозици, моппозици, воппозици, и къам, и республик, и Ичкери, и еш, оцу юкъахь декъахь хилла саг ву со. КхетӀе? ТӀаккха, цунах и ца хуьлуш, Дала декъала войла, дуьненахь, эхартахь. Алла реза хила, и доцу суна дийша ма дац. ТӀаккха, вплоть до конца, пока меня с ног не сбили, шина тӀамах чекхваьлла ву со, ши ког шолгӀа ма со, сбить винчул тӀаьхьа. Делан пурманца иштта, ницкъ араваьккхина иштта, кхуза кхаьчча, никогда, цу цхьана хенахь, Европе дӀаваха везар аьлча, Европе ца воьдучу, кхуза эккхар ма вара со бохуш, къамел дина саг ву со, но Аллахьо, со иштта чӀогӀа саг ца хилла, хьахаийча, кхуза хьакхаьчна ву со, оха гена пан мах. Тахана кху пан махкахь. Ритмаш иштта даржийна. Даржийна ду, Аллахь пурман ду. Цхьа цуьнгара хьажал, кхетта хьуна со яхна. Цуьнгара валла. Хьажа, адам дуьнен чу долчу ханна пайхамарца иштта аьлла бохуш, тхан ден дас дийцинера соьга. Цо ша дуьнен чу волчу ханна ши буй къевллина, дуьнен чу ма ваьллина, ши буй хьа ма баьстина, хӀара дуьне мел ду цуьнан ритмаш дерзаш ду боху. Хьожалла, иза уже ахь йинчу бахьанашций, ахь лех рицкъанций, и шадерг оццуьнца нислуш ду. Теш-бехках цхьа Дала ларвелла вац. И доцург самый опасный, теш-бехк опасный хӀума ю, чӀогӀа опасный хӀума ю. ХӀунда? Цхьа дац доверие вуги, даппона, хьо иза вугла теш-бехк бо. ХӀунда, и доцург кхин цхьа а хӀума кхераме ца хета суна ма дуьненахь, хӀума бо де, и ши тӀом хӀума я. Нахула Джовхарс элира, и вай цхьана къонахчо, дика пулемёт, гранатомёт шайга чу йиттина, йиттина, дика и халкъ ваӀдиллинчу хенахь керст, гӀаьскхи, уьш вахьа-яьккхина, хьайн дера, хьайн кӀант, элира Джовхарс. ТӀаьхьа догӀуна 220 вара, цуьнан цӀе, фамилия хаьара суна, йицъелла дагара. И аьлча, цо элира, делахь, Джовхар, ма кхераме тӀом бу-кх хӀара, бан элира. И аьлча бахара Джовхарс. ХӀара хӀинца кхераме тӀом бац хьуна, бахара цо. Кхераме дер бу тӀом, невидимая война, это уже страшная война, бахара хьуна цо. ХӀумаш тергал дан деза. ХӀора вай дош энерги ю дуьнен чохь. Хьо дикал тӀе гӀерти, хьан дог цӀена дуй? Хьо ваччал вуй? Валлахи, хьо миччахь валахь хьо дуьненахь, хьо декъала хир ма ву, хьо къобал хир ма ву. Но объединение, вай нохчий объединение, и цкъа а йохае лаьцна керстаг. И бохург хӀун ду? Вай собарх дохо гӀерташ, вай собарх дохо гӀерташ. Уьш хьийзаш хан, оцу первый тӀамехь, ас элира, Джовхар, дела, бусулба динехь пайхамарс иштта ма аьллера, тхан ден дас иштта сайн дийцина бен ца хаьа суна. Делера салам-маршалла хуьлда. Керстаг гуттар бусулба стаг собар дохо гӀертар ма ву аьлла боху. Вай собарх ма дохий. Уьш собарх боьхна вайн махка беана, кхетий хьо? Алла реза хила, хета. А суна, Аслан, машар бан гӀерташ валахь, ца оьшан тайшин юкъа, машар бон тайши, вовш вон, тайш вовш гӀалораш вон. Аслан реза вац, Аслан. Вежарий, шун Дела реза хуьлда, хези шун, Дела реза хуьлда шун, аца Абдалс аьллачуна, аьллачуна, чӀогӀа нийсий, хьекъалий хӀума эла аша мо. Абдал, и Кадыров, Ахьмад-Хьаьжи, уьш боху, и, уьш ас признавать тӀе ца ло цунна, потому что гӀаьскхашца связанный верг вайн мегаш вац, ни при каких обстоятельствах, а цо дина ду вайн ша долу зе цу гӀаьскхичо. КхидӀа дерг чӀогӀа дика кхетам болуша, тахана чӀогӀа Абдал, ша тайпана ди а къамел дац, что даже, да, интересно. было у тебя послушать. И аш вуьйцу Ахьмад-Хьаьжа вуй, иза оцу гӀазкхаша вен ца вуьйш дийна висина хиллехь, таханалц дийна хиллехь, тахана вай Нохчийчохь долу сурт абсолютно кхечара хир долуш вара, да? Иза оцу хӀуманна тӀехь къонахчалла долуш, корта болуш, хьекъал долуш. Да, это, но ол дела бен ма ца ваьккхина. Да. Старый слишком умный, надо убрать и молодого поставить, аьлла, хӀоттийна важа ву, фас аьлча хьо-хьо олуш, сирет аьлча Ӏад вехаш. Цундела уьш АллахӀу Дала: «Вы хитрите, я хитрю, вы хитрые, я хитрее», бохуш, АллахӀа букъуш. Цундела вай Дела Ӏен гӀо ца гӀерташ, Делах паспорташ чу ца хийцалуш, тахана оха TikTok чохь долу сурт, вай къам, вай халкъ, вай мохк, вай меттан бало гӀерташ, вай дуьхьа къахьоьгуш, вай балехь, сингаттамехь, вай къоман дуьхьа, халкъан дуьхьа, махкан дуьхьа аьлла. Шен гӀо дуьхьа ихкина волу кӀанта, тахана дан дезаш дерг хӀун ду шуна аьлча. Первым делом. Оха доккхачу дуьненан массо меттиг цхьанна дена, Идигов иштта ву, или Закаев вуьшта ву, или хӀара иштта ву, или яра иштта ву аьлла. Иза а ца дуьйцуш, и хӀума хьахо мегар дац, и дӀадаккха дезаш ду вайна юкъера. Тахана мы до такой степени разбежались, что мы кхечу къоман сагига дӀавутий, этот артист, этот Идигов, этот хӀунда бохуш, нохчаша дӀавуьйту. Къамелаш ду на весь мир. А я не согласен с тем, что какой бы он ни был, если он нохчий, не по-нохчи, не нохчийчуьнга, что кто-то говорил, что этот хороший, что этот плохой. Плохой он, хороший он, это Аллах рассудит, и мы жизнь увидим. Адлан, Адлан, вай дуьйцург Закаев дика ву я вон ву, я цуьнан профессия актёр. Отличный профессия ю, цу юкъахь дукха дика нах бу, шайн болх беш болуш, цхьа а вай профессина хӀума ца боху. Я Закаев, я лох ву, я косой ву, я кривой ву, я Ӏуьнкар ваьтта. Иза ца боху вай, цхьа а хӀума цунна дац, я цуьнан хатӀ ца дуьйцу вай. Вай дуьйцург гӀаьскхашна соьга тӀе болх бе алар ду, всю свою историю, часть России ю бохуш, куьйгаш тӀедеш, Закаев лелар ду. Вайна юкъахь а волуш, вай Ӏедал юкъахь. И самое страшное преступление. Ас дукха дийцина аса, дукха дийцина аса. А? ГӀаскхашна тӀе болх бе аьлла, хьан аьлла, иза интересно ду. Я сам хочу это знать. Ну, ас дукха ас дийцина, кхин Нашхо Эльдаров бохуш ву-кх иза, ас Германия Ӏаш вара иза, хӀинца мичахь ву ца хаьа, со хӀинца кхин ву иза. А мила ву? Закаевн правительство юкъера саг вара-кх иза. ГӀаьскхи белло вара-кх иза, гӀаьскхи белло. Аслан, хьо дӀахьаьжча дац тахана Закаев правительство юкъера нах хьагича дац? Ялла, Закаев вовзаш ма валар со аьлла, хетташ тӀе ваьлла со ву. Там есть очень много. Вокруг него кольцо хьалаьцна. ХӀунда дина, минехь дина, короче, бохуш. Дийца дуьйча, который я явно знаю, не с той тропы болу нах бу-кх цунна бен. ТӀе хӀунда бу уьш цунна юххехь, Адлан? Я это точно. ХӀунда бу уьш? ХӀунда бу уьш? ХӀунда бац хьуна юххехь, хӀунда бац суна юххехь, хӀунда бац Ӏаядина юххехь, хӀунда бац цунна юххехь, хӀунда бу уьш? А, дика ду. Хьо санна беш а хьайна юххе гулбан дела бу. Хьо санна беш а гулбу хьайна юххе. Ӏаядина юххехь хӀунда бу ас дӀадуьйцу? Ӏаядина юххехь бац и санна берш. Не, бац, ма ала, уьш массарна юххехь бу уьш. Бац, я знаю, боци. Не, не, не. Контактан, хӀинца шу чу а даьлла, соьга а дан къамел йиш ю, хӀинца чу ваьлла, Абдалс дан йиш ю, контакт хилла, телефонаш ца тухуш саг вац. Это другой разговор. Я чу Круглый стол хӀун ю? Круглый стол? Круглый стол. Герга стол ю, круглый стол. Идигов Ӏаяди яра-кх и круглый стол. Идигов Ӏаяди Facebook чохь группа ю, круглый стол олуш. А и юьйцучу, цу чу разный нах богӀун, цу чу разный. Оцу группи чохь милаш бу? Любой саг ван йиш ю-кх цу чу, любой саг. А, ван йиш ю, цу чу официально болх беш берш. 99% мешканаш ма буй цу чохь, буй? Суна ца хаьа цу чохь мешкаш буй я боьрша нах бу. Со ву-кх цу круглый стол чохь. Цу чохь Ӏая доцу информаци наггахь кхечам ву юьллу цу чохь, и Дамитиев бохуш цхьаъ вара вай кху чохь. Иза да яц, саг ву иза. ГӀилкх лелийна ву Аслан, дика ладогӀа. ЧӀогӀа гӀилкх лелийна ву Ӏаядина. Со дика дага а вогӀу, со мила хилла а хаьа, кхин а хаьа, Ахьяд уважать деш, Ахьяд чӀогӀа лара а лоруш, Ахьяд иза тӀе дуьххьара со хӀуманаш чу а ваьллачул тӀаьхьа, со дуьххьара хезна дерг АллахӀ, тахана АллахӀна гуш ду шуна, бусалба нахана, шаьш бусалба бу бохучарна даже кхетий хилла шу. Ахьяди, Закаевси вовшах еш йолу тоьркаш хезна. Иштта дуьххьара чу а ваьлла, оцу нахе дуьххьара шайн АллахӀ дуьхьа. ХӀун ду хилларг, аша хӀун леладо? Ахьяд, хьо, дӀо а шу, Закаев, хьо, шу шуьга хӀун дан гӀерташ ву? Когда здесь надо объединяться, вы друг на друга пишете, говорите, кричите, заявляете. Адлан, Адлан, Дела, Адлан, хьажа. Юха а дуьйцу, юха а дуьйцу, хьажа, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву бохуш лаьтташ, юха а объединяться, барт, юха а из... ГӀаьскхашна, часть России, часть России ца хилла леташ дарий вай? Часть России, свободы, Адлан. Часть России хилла леташ дарий вай, Адлан? Адлан, часть России ца хилла гӀерташ леташ дарий вай? Вай маьрша хилла гӀерташ леташ дарий вай? Дарий ала, дарий просто, дарий дацар, ответить на вопрос. Дара, дара, хьо а летта боху, уьш а леташ бара. Ша берш вай къам а ди, ша дерг а леташ дара вай. И лата а летта вай, девллачу хенахь, хьо министр ву-кх, хьо министр ву-кх, со леташ ву, вийнехь, со дийна виснехь, со леташ ву, хьо министр ву. А дӀа а вуьйде, Россия олий, куьг таӀадо. ХӀун ду ахь динарг? Ас хьала а айдина ши куьг гӀаьскхашна тӀе а вахана сдаться дечу хенахь гӀоли долуш ду-кх, а дӀа а вахана министро куьг таӀадина Россия ду олучул а. Со рядовой боец ву, хьо министр ву. Например, боху ас, министр. Дика ду, а вот Аслан, письменном виде, а хӀинца хьадисах дац, Ахьяда яздинарг ду, со курча ву, суна цо тысячами дайтина уьш, я знаю. Ахь хӀунда дуьйцу ахь хьайна хууш хилча? Зачем ты выгораживаешь? Вай Россия ю боху, а значит, хьо ву-кх тӀаккха и санна. Россия. Хьабахьа, Россия схьаеккхина. Цо боху, Закаевс боху, вай Россия ду, маца цуьнан кехаташ ду-кх цо, куьг таӀадина. А? Хьавахи Россия ду. Закаевс куьг таӀадина-кх вай Россия ду аьлла. Мичахь хьуна гина и куьг таӀийна? Ва ахь хӀинца хьайна Ахьяд схьакхийхийтина ца боху, бӀай маси, хьуна дезаш хаьа, Адлан. Цу тӀехь яздина ду-кх, почитай. Ахь цу тӀехь яздина ду-кх, что мы часть России. Закаев подписывает, что мы часть России. Я согласен с тобой. Но есть ещё одна сторона, которая также про Ахьяда ошибки говорят. Ошибкаш ца дуьйцу, сан санна дукха дац, я Кадыров вер, я Закаев вер, цхьаьна, ас санна дукха ошибкаш цхьаммо ца дахана. Уьш ца дуьйцу вай. Предательство юьйцу вай, измена Родине юьйцу вай. Квалифицируется уголовная статья при измене Родине. Я согласен. Если два человека, например, мы с тобой, ты, Аслан и я, вот мы с тобой начинаем кричать на весь мир, он виноват или он виноват. И когда все говорят, чем кричать на весь мир, лучше ши вожа ты твой. Я да алкети, охьахаи. Циггахь шайна юкъахь ас не шай хӀума. Шайна юкъахь вас еллехь, кхидалехь, кхидара аьлча. ХӀунда ца къасто цо? ХӀунда Закаев тӀе хӀунда ца вуьйту, Ахьядина тӀе а вахана, къасто хӀунда ца до? Ахьядина тӀе а вахана. Ахьядиг тысячи раз со свидетель волуш. Давай, вовшах кхет, къасто вай аьлча, Ахьяд веана вац, я это видел. Ахьядиг аьлла, Ахьядиг тӀе ву. Хьал шай цхьана, шай цхьа гулъелла йолу цхьа собрание, хьан тӀе вола аьлча аьлла, дӀа а вой, Ахьяд, вай Ӏедал представитель ву, воккха а ву. Ахьяд ма вац предатель, Ахьяд ма вац россиец ду вай бохуш, куьг тӀе а деш верш. Адлан, хӀумаш гуш а долуш, аша явна харцо чекхйогӀуш. Закаев ма ву тӀаккха? И ма юй принципиальный вопрос. Как не идёт? Ӏаш ву кхин хӀора дийнахь стримаш еш, окху чохь хӀора кӀирнах шозза стрим еш, хьан чу дуьйла дист хила, хьан связи довла бохуш, Ӏаш ма ву иза? Аша цхьа мероприятие йина, хьажа, Адлан, собар, Адлан. А, да, дист а ца хуьлуш, Ӏий дезар вай. Адлан, хьажа, шай цхьа мероприятие. Адлан, дукха. Адлан, хьо ва, дукха нехь ва. Простой пример, хӀокху TikTok чохь, хӀокху TikTok чохь, представь себе, хӀокху стагана TikTok чохь, хӀокху TikTok чохь, нохчи ас ца бохуш болу, мажош охьахеций, кхидиний, субханаллах, алхьамдулиллах, ахи, Это понятно. Адлан, Вайша иштта дуьйцу, уьш цу чохь бу дой, суна гина, цу чохь бу уьш шортош, аш, дукха бу, хӀокху мажорш охьахе, хьал цхьа фотомоделаш санна дац, кеча а белла цхьа супер крутой дац, а бу тӀехьаьжча вала, хӀара-м, короче, кхунах-м сурт дилла мегар ма ду. Иштта мажош, мажа царна, уйор, ну, яхьа мегар долуш, иштта мажош шина Ӏаш бу де, де. И мажам, короче, итача мажо деш ма вац, Мажам ша хьалйолар, а диччане, тӀергал ца еш. Иштта хӀума ду, мегар ду тӀаккха хӀара, кхин а вай дуьйцур ду вай, вай ши сахьт сов хан ю къамел деш долу, Ӏадлан. Хьан чу дуьйла кхана, кхана вай уже дика хан ю вай, уже дуьйца, дӀаерза еза со, дӀа аравала веза кху чуьра. Ӏадлан, дуьйцур ду вай. Дика ду. Кхана гӀаьскхи маттахь хир ю, хьан чу вола, кхана вистхуьлуьйтур ву, хьо а хуьлуьйтур ву, Ӏабдал хуьлуьйтур ву. ГӀаьскхи вала ца везарг лойла, короче. Амин, амин. ГӀаьскхи. Во, дика а ца деза суна. Круглый стол тӀе гӀолла дов даьлла ву, сой Ӏаяди. Юкъа вац ял ву. Ӏаядица дов даьлла, цхьанний цхьа бахьана дац. Цо боху шен принципиальный позици ю латтеш шега. 2 минуты, 2 секунды выслушай. Сан хӀун эр хьаьнца вас? Цу хенахь вай ши, связь а волуш, къамелаш долуш хан ю хьуна. За круглым столом Ӏаш волу цхьаммо бах, этот артист хӀунах дина, минах динарг аьлла, дӀаделла-кх цо Закана тӀера. ТӀаккха суна чу деана хӀун ду хьайна? Блин, Мечик, ну, Мечик, кто она такая, чтоб за какого-то чеченца, кто бы он ни был, за чеченца говорит, короче, ну, с такими словами. Асбат, ты чё, тварь? Хьо мила ю вообще? Кто ты? Какое ты имеешь право на кого-то, на чеченца говорить? Ты чё, хочешь Ичкерию сделать, мать твою? Аьлла, ас буьйха цӀена мел дерг аьлла. ДӀаделла цунна тӀе. ДӀаделча, дис, 2 минуты, а я выходит на связь. И вон ахь цуьнга дуьйцуш дерг, и вай круглый стол лийр ма ю бах. Ас бах, Ӏаяд, Ӏаяд. Шен да вала вер, шен ден докъан тӀе и тайпа круглый стол. Хьо круглый стол лийр, цара мешкаш, оцу мешкаш ховшина. Нохчи стагана, тахана простой пример ю-кх, милла вара и нохчи вара цуьнан цӀий лаьа. Нохчи воцуш волу стаг ву, цунна цхьа вон аьлча, цхьа вон аьллиниг аьлча, со тӀе ца ваьхьа, схьа Ӏалах сай къоман халкъана сагах. Молодец, молодец. Нийса ду, Адлан, хьажа, иза шадерг а цхьа, а дуьйцуш дерг, со кхета, суна просто, это нийса дац, а дуьйцург дац, что нохчи, любой нохчи хилча, любой хӀума хилча, а юьйцуш йолу зуда, со Закаев, ас поддерживать веш, Закаевс дуьйцург цхьа дош ду бохуш, а шина зудчо, суна ца олу ши, суна тӀе ца кхуллу ши хӀума ца, сан даже бизнес ю Москва бохуш, хьала СБУ Украины, цара вместе объединиться а дина, и пропаганда чу йиттина бу уьш. Шайн дагахь чӀогӀа умный болуша, иштта цхьа хӀумаш кегеш бу уьш. Уьш йойсу суна, и шиъ. А чимо, Адлан, а чимо и суна и шиъ муха хета хаьа хьуна, хотя и шиъ, цхьа вайна гӀо до ша бохуш дийш уьш. И шиъ, цу Ӏаядина юххе хӀуттуш волу саг вуй, и цунах чам баккха, и вадита, вроде бы вайца а йолуш, иштта ю аьлла хета суна, и ши зуда. Ну, вайшимма юьйцург и ши зуда яц. Вайшимма юьйцург цхьа зударий бац. Вайшимма дуьйцург Закаевс «Мы часть России», Чеченская Республика, Ичкери дош доцуша, «Мы часть России» бохуш долу меттехь, кеча тӀехь куьг те а дина. Мы часть России. Мы Чеченская Республика Ичкерия бохуш, хьан вохуш тхан гуш ма ву вайн массарна. Мила ву? Мила ву хьан вохуш? И Закаев тхан вай вуьйцу. Вала, Адлан, хӀунда дуьйцу ахь иза? ДӀавала, Аслан, дӀавала, ахь хӀунда дуьйцу, если ты это не видишь? Ва, вайшан, ас хьоьга Ичкери бахар, ас хьоьга Ичкери бахар, то ма ца тоьа, главный бумага ма ду, ахь лелош дерг ма ду, охьахиъна, ас хьоьга Ичкери бохуш, ас хьоьга халифаташ бохуш, дӀа а вахана гӀаьскхашца ас къайлаха куьг те деш хилча, ас дуьйцучун цхьа а мах ма ца хуьлу. Ахь ты слова приводишь, вай ледеш, актер ву, играть деш ву. Собар де, Адлан. Адлан, собар де, со алийта. Адлан, актер ву, Ӏамавина специалист ву, вайна ша Ичкери ду бохуш, роль играть деш йолу. Цунах теша бо, Адлан, собар де, дӀаалийта. ДӀаалийта. ДӀаалийта, хьоьга ла ма дуьйгӀаре ас, дӀаалийта соьгара. Ӏама а вина, актёр ву, охьахиъна вайга Ичкери йийцара, иза дош ду боху, куьйгаш тӀехь бух болуш юридически образованный кху юкъахь вехаш, Европехь вехаш саг ву хьо, куьг таӀадара, иза ерунда ду боху. Цо зато хаза къамел ма до, цо зато вайца ду боху, это всего лишь слова. Слова не имеют никакой силы, если на юридически. Лично. Ахьмад, хьо бакъо ца хаьа суна, вайша бакъо ца хаьа суна, кхин ца хаьа суна, кхин ца хаьа суна. Единственное, АллахӀ Делан дуьхьа, ният муха ду аьлча, АллахӀ Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа, махкан дуьхьа, дуй а ду. Хьажа, с самого начала он заявил, что он не закаевец, а теперь топит за него, боху окху чохь, YouTube чохь болчара. Цо бохург ду, YouTube болчохь болчу церан ала йиш ю, со хӀинца Закаевна, хӀинца со данный момент Закаевна тӀехӀуттуш ма вуй иза. Сан зуда тӀехӀоттар хӀун ду хаьий? Я его видел. Там, не, подожди. Я его когда-то, как-то видел там в окопах, где я сидел. Но остальных я не видел. А то, что Закаев, короче, там Закаев дика ву, там Закаев гулин болу го буй, и го боккха бидбел го буй хаьа суна. Цуьнан генахь мел берш, где кто просрал хаьа суна. Со цунна тӀехӀуьттуш вац. А хӀун деш ву? Но, но, но тӀехӀуьттуш ву, я? Но, дика ду, но, со мила ву хьайна? Со, иди го, я в окопах не видел. Ладно, всё, Адлан, всё, ас кхин ца дуьйцу хьоьца хабарш, дац. Хьо зевна Закаевца вац а бохуш, хьо Ӏаядина тӀе хьокхуш ву. Хьуна Закаев цу леладина ца хаьа, хьуна Закаев гӀазкхаш ву аьлча, хьуна и новкъа ца догӀу. Хьуна и новкъа ца догӀу. Кхийтий хьо? Хьуна и новкъа ца догӀу. Хьуна и новкъа ца догӀу, и Закаев гӀазкхаш ву аьлча, хьуна и мега. И хӀунда мега хьуна? Хьо тӀом а бина, хьо боккъала къахьегна валаре, хьо боккъала цу гӀазкхашна дуьхьал валаре, хьуна хотя бы это тебя насторожило бы. А тӀом а ца бина, Адлан, а хӀума а ца дина, хьо цу юкъе лелла хир ву, дукха барш шу цу юкъе лелаш. Ша берш мажош охьахецна, со цӀа вогӀура наг-нагахь дац, шарахь шозза со цӀа вогӀура, цӀа веа шарахь. Мажош охьахецна, сох даш а ца дезаш, стечкинаш а оьхкина, автоматаш, пулемёташ а оьхкина, номерш йоцуш йолу машенаш тӀехь лелаш, шу ша дерш гина ду шу, банданаш, гина ву со и цу цӀа хилла йолу, и банданаш юй, лелла волу. Цу юхин ша вега тӀом бина вуй, со хӀара дина вуй бохуш, иша аша дийцара тоже гина ву. Хьуна Закаевс тӀом, Закаевс цхьана меттехь, цхьана юкъе нисвелла хилла боху иза, кхин цхьана Закаевс тӀом ма ца бина. И массарна а хууш ду, цу юкъе нисвелла. Со а хилла, со а нисвелла цу юкъе. Суна а гина и тӀом. Со а контузит вина, суна бомбанаш йиттина, герш диттина, ша дерг гина ду вай уьш. Цу юкъе непосредственно кхечу нах хилла, кхечу нахера ша дерш аса дуьйцур дац. Ну, Аяд мичахь хилий, Аяд тӀом, Аяд председатель парламента Чеченской Республики Ичкерия хилла ву. Шина шарахь буьйнара цо, цунна юххе хилла болу накъош герз охьадиллина доцуш, шайца герзаш долуш, тапча бен ца хилла Аядигахь, цуьнгахь ручка ю хила езаш. Это был председатель парламента, второй человек в государстве. Дудаевс йина операцияш непосредственно буьйнахь герзаш долуш, уьш а ца гина вайна. Потому что он президент был. Хотя мичча нах чу а воьди, и Аяда лелла, и Дудаева лелла. Вайна хууш ду уьш. Мичча окружение юкъа чу а воьди, тӀемалошна тӀе а кхочий, Дудаев хьан ара волуш. Ну, цо тӀом бан безаш бац. Цундела Закаевса дуьйцур ду, хаза дуьйцур ду, дика дуьйцур ду, говза дуьйцур ду, цунна юххе нах а бу специально дуьйцуш. Ӏамабина а бу уьш. И актёр профессии, гӀо яцахь и профессии, но всё равно цу хӀуманна чӀогӀа дика пайда ю иза. Нах леба, нахана аьшпаш бийта. Со ца теша Закаевс дуьйцуш, со тешар вара, сайн гӀазкхашна тӀе болх бе ца аьллехьара, цунна юххера саго. Цул тӀаьхьа Закаев сайна биттина аьшпаш а дагабогӀу суна, цу юкъе болх беш вац иза, правительство юкъехь вац и элира соьга, юха приказ дара. Туьгӏан и аса опубликовать дина, цара шайн кхечу сайта тӀехь, специально лелош долчу сайта, что и снят его с должности аьлла. Болх беш вац аьлла соьга и снят его. Юха ас бегаш бинийра, цкъа шаьш ца баха бегӀар, юха шаьш бегаш бина соьца бегӀар. Соьца бегаш бийр бац шуна аша. Аша соьца бегаш бийр бац шуна. Цундела суна хӀара хабарш, хӀара словаш, хӀара шадолу хӀума дукха хезна. Со юрист ву, суна факташ еза, суна доказательстваш еза. Со гӀазкхашца цхьа а юкъаметтиг хир йолуш вац. Я хуьлучаьрца юххе гӀур волуш вац. И милла а валахь а, милла а валахь а. Шу шайн по-братски, по тайпу, по дружбе, там, хӀара важа болуш аша леладе, шу дийна а дуьсур ду, шу ахча а хир ду, шадерг а хир ду. Со вуьйр а ву, со дакъаза вер ву, со дӀаоккхур ву, ну со вер вац. Оцу нахаца царна цхьана связи, контакты, гӀаскхашна уьш балахь. Ас цаьрга дегӀар до, кхин къарга а ца деш, ца деш, йистах довлий Ӏад тӀе, шаьш дуй ма хаийта. ТӀаккха ас шу Ӏад дуьтур ду шуна, ас шу тергал дийр дац шуна, ас шу цӀераш йохур яц шуна. Йистах довлий Ӏад тӀе, тхо нохчий ду, тхо пачхьалкх хӀаллакйина, тхо къам хӀаллакдина, мы хотим выкрутиться, тхан къам хӀаллакдеш ду, шу гӀо деш ду царна хӀаллакдан. Закаев Украине дуьххьара Ӏийса Мунаев цига дӀабоьлхучу хенахь ма гӀо баьхнарг ву. Даржа а лур ду, ахча а лур ду, цига ма гӀо нохчий ца хилийта Украине агӀо. Иза факт ю, доказанный, известный факт ю. А яц бахари, цу БШМ юкъахь болу наха а бахана, БШМ юкъера болчу наха а дийцина соьга иза. И бекъабелар кхуьш, Дудаеви, батальон Шайх Мансури аьлла. Цундела хӀинца за полгода, за несколько месяцев Украина широкомасштабно вторжение елли. Соьга гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла суна саг тӀе а вайтана, цул тӀаьхьа суна вайзана ву. Со левир ву до определённого момента. Но цул тӀаьхьа со сказкашах тешаш вац. Суна йойза система, со кху юкъе ваьллан политик шарумш суна ца дойзанехь хӀинццалц. Суна сайн тоъал довза а дойзан, хаа а хаьа. Со цхьана дас кхин убедить вийр вац. Суна бен дӀа а вац. Иза Закаев валахь, и хӀинца хилла волу чохь верг валахь, бен дӀа а вац. Кадырови, хӀари, важи бохуш ду. ХӀумаша гӀаскхашца валаре, это нам не интересно. Иштта хьал ду. Цундела и сказкаш ма дийца, дукха дахарш, Украине чу а вахана хӀинца и тобанаш вовшах а тоьхна, армеш йина, сийна цӀе а йина бохуш долу хӀума, иза а вайн гира, иза битт еш дина дара, цига вай законный долу Ӏедал ца кхайкхийта цу украинчка. Вай законна Ӏаяц мел аккуратно до къамел гиний шуна? Гиний шуна цо муха олу, муьлхха а олуш долу хӀума взвешивать деш, аккуратно олу. И нохчийн къам лардеш олу цо ша олург. Ша дӀагӀуш болу шен накъосташна юкъахь дӀагӀуш болу некъ ларбеш а олу цо. Потому что он знает, за базар надо отвечать не только ему, а всему государству, потому что он сейчас ответственное лицо. Цуьнан ала йиш яра, Закаев санна, Европехь 300 тысячи нохчи ву, и ша верг гӀатта а вина вай Украинан дӀахӀоттийр ву аьлла. Валлахи, биллахи, 300 тысяча ша верг ву кхуза вехаш, 300 кхин сов ву боху вай кхузахь. Дуккха а нах гӀатта а лур ма бара цуьнга. ДӀа а хӀитталур ма бара цуьнга, и дӀа а дӀалур ма дара, дӀа а дӀалуш хьавеана ву иза. Но это не нужно. Он пытается спасти нас. Кхийтий шу? Цу чу а вахана, украинчун дезага а аьлла, хазнага а аьлла, давайте тхо ду шуна аьлла, и дан аьлла ца хууш ма вац иза. Он хочет спасти. Понимаете? А этим нужно просто привлечь внимание. Цундела кхузахь доккха шайтӀан болх бу кху юкъе болларг. Доккха харцо ю кху юкъе. Окху чохь болу нах а чу а бовлуш а дац, хӀинца къамел деш Ӏаш волу Ӏадланас боху, цӀера етташ ю соьга. ХӀинца хезарий шуна цо олуш? ЦӀера яра аьлла, делара кхин, со нийса кхийтарехь. ЦӀерачу нахаца связи, со ма вац цӀерачу нахаца связи. Со тӀом бина вац и Ӏадлан санна, цо бина ша боху, суна ца гина, цо бина тӀом ца гина, цхьанна дас бина тӀом со гина вац. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, со тӀом бина вац, со хӀума дина вац цу Россина. Цхьа зе дина вац со царна, со цкъа телефон тоха йиш йолуш вац-кх. Я тухуш вац, я цхьа гергала а вац, я цхьа хӀума а вац. ТӀаккха шу хӀунда ду иза? Шу хӀунда ца кхоьру цунах, олий сан олу, шу цӀа а муха доьлху, шу гергара нах цӀа а муха боьлху, шу телефончу связи а муха дуьйлу, хабарш а дуьйцуш, дуьненан къамелаш а деш. Шу церан мостагӀий делахь. Значит, шу дац-кх церан мостагӀий. А шу церан мостагӀий дацахь, шу кхераме ду тхуна. Шаьш цаьрца а долуш, тхойца ду шу бохуш ду шу. Цаьрца а долуш шу тхойца ду бохуш ду. ХӀан-хӀа, иштта ца хуьлу цунах. Шу Ӏаддуьтур ду, тхо хӀаллакдийр ду. Потому что тхан цаьрца яц договорённость яц, гарантеш яц цаьргара тхуна елла. Иштта ду ша долу хӀума. Кхийтий шу? Цундела оха тӀе аса сайн стрим дӀаерзайо. ХӀара Ӏусман, ну, дош ала гӀерташ, давайте хӀара Ӏусманиг олуьйту вай. ХӀара а вара. Хьалха вистхуьлуш а. Цхьа 10 минутехь кхин, чтобы не было недосказано, там я не сказал, не дал слова ца хилийта, Адлан, вистхуьлуьйту вай. Ассаламу алейкум, Алла реза хуьлда, Аслан. Ва алейкум салам. Алла Дала беркате йойла эфир. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Массеран а йойла. Зара, кхунах аьлларг, идига Ахьяда аьлларг, Ахь нийса бахьана, хӀунда аьлча тахана вай, Дала вай Аслана, уьш массо а дийна болчу хенахь, цхьана даса цунна аьлла, яйтина видео, факташ вайга ма яций, тӀаккха ас цара действительно хӀоттийна дарже сага а вара, кхуза ваийтина а вара. ТӀаккха цо тӀом бина, окоп ша ца гина бохуш волу накъост, цунна дуккха гергара нах окоп ша хилла хьуна. Дуккха дакъа хилла. Дуккха дӀабевлла бу хьуна, цундела шен къамел хьалха саго жимма ойла еза ша аьлла, ахьа церан нахана хӀун хилла аьлла. Яхари иштта дуккха нах дӀабевлла тахана. Дера вай царна ала хӀума дац, хӀуьттаренна ца ала. Тахана Ахьмад уллехь гу, ледар буй хаьа шен бац, цигахь цхьацца вежарий вайн бойуш бу, цуьнца дика вежарий бу, цунна улле гӀиттинарг. Тахана цхьанна къайла йиш йолуш дуй, тахана вукханна хилла дуй, цхьанна я аз улле гӀуьттуш, тахана Украинахь ла ца ла тӀемаш деш. Цундела цунна гунна болу гуна полна ала йиш яц вай, Аслан, хӀунда аьлча саг вовза веза, тахана цхьацца саг ца ваьлла денна, цхьанхьа хуьлу. Ну, хӀинца ахьа яц, ахьа вай лардеш ду бала, ахьа тахана, хӀинца Украинахь долу хьал дӀадерзахь, уьш вовшах берта а бахана. Цхьа а шанс ца го суна, примерно, вай цӀахь, вай чу а дахана, вайн даймохк паргӀат баккха. Цундела суна бакъдерг аьлча, ахьа яц ца вара дуккха болх бан безара аьлла хета тахана, цаьрца болх а бина уьш тулийта. Уьш тулахь, тӀаккха суна дуккха шанс го суна. Вай цӀа кхача. Я хӀу дика хууш Аллах ву, тӀаккха ахьа яда хьекъал долуш ву, действительно, тахана хӀуьттаренна ца ала, цунна ала хӀума дац, ас ма тохар ма алларе, цӀена сайга дӀахӀоьттуш дац, дуккха тӀехь нах гуллур бара цунна дуй, хӀунда аьлча нах хьожуш шайн хьайна тӀехь гӀуьттуш бу. Цундела ахьа яц, жима, хӀума, юха ойла йина, может, стоит ему как-то тоже, знаешь, войти в контакт и эскар гулдан. Ахьа ядина хазар ю стрим по-любому, хӀу дукха. Суна хетарехь, эр шанс ю аьлла хета суна, церан латта доккха а ду. Цигахь эскар герз доккха дуккха а ду, вай цӀахь чул цӀахь хьан хьадаьхнарг дан хуьлуш дацара. Тахана стук кхаьчча ас использовать йира и шанс. Царна ду и дика, хӀунда аьлча царна шен социальный тӀегӀуьйш хи ца Ӏада вац, вай санна, вай къомаш Кавказехь, именно массо а Кавказехь берш бу, цу Дагестанаш дика болх бо, цига церан командир ву. Иштта, цуьнан хелча, цу хьан может быть, чекхо дӀабер бара те, тахана хӀунда аьлча нохчийн майралла дукха ю, тахана Ӏожалла ца кхаьчна йир баций хууш. ТӀехь нийсонан тӀехь хелча дац, валар хилча, чӀогӀа ца кхоьру вай нохчий. И аьлла лаьара суна, Алла реза хуьлда, Аслан, Алла Дала бехке веза, Алла Дала вай къинхетам бойла вай нохчийн къоман, Дала вай даймохк паргӀат а яьккхина, Аллахьа бехке кхераме боцуш, цӀа дерза дойла вай массарна. Амин, амин, Осман. Амин. Осман, аса Закаевн гондахь берш ца буьйцу хьуна, хӀунда аьлча со цу Закаевн гондахь хилла ву, суна ца дуьйцуш цу Закаевн. Хьо вацан, ас вуьйцург, хьо вацан, дуза накъост элира иза, дац, я, ша дӀавайра, со цуьнга вистхила, аьлча вара, цу вайна ас сразу извинира ас. Ас цунна бу, боюсун цхьа ледара бу аьлча, цунна, царна ала каждый хӀума ду элира цо. Даже тида дира цо тӀаккха. Суна вай со юкъа. Са дац аьлла, да. Суна цу юкъа берш, бераш особенно тӀемалой, царна, со абсолютно, хӀунда аьлча уьш цӀена лелаш бу, просто ӀегӀало, ӀегӀало, ӀегӀа ма ло боху ас. Вот моя задача попробовать разъяснить. А там Делера ду шадерг а. Иншалла. Да, я надеюсь, иншалла, рано или поздно Идигов тоже очнётся и начнёт. Ну, а Идигован болх беш вон, Осман, смотри, аша муха боху, Украине вай поддержка йина шу военный нах ду. Шуна и направление ю шуна. Цуьнга политический направление ю. Он понимает, что силой решать мы мало что можем. Ма-дарра аьлча, да, даже украинчу вайн герз делча, даже украинчу шаьш ма буй, наха герз луш Ӏаш. Цундела его задача политически сохранить наше государство. Ваша задача оказать военную победу, добиться военной победы, сделать результат в этом смысле. Цуьнан и задача яц. Политически вай Ӏедали тахана и задача яц. Потому что вай мохк оккупированный бу, вай мохк чу а дахана вай, цу чу охьахевшича, вай дуьнено признать ца деш, исламистский террористаш бу уьш, кхаьнна бомбанаш етта еза аьлла дуьхьал богӀур бу. Поэтому он не только один, они работают в этом направлении. Украине и чу вуьтуш вац он. Кхойкхуш вац он и Украине. Чу-м витар варе, дийгӀарш деш, ша чу вита бохуш, пробиваться цу даре. Ну, его никто не зовёт туда, шу ша деш а Закаевн гонда а хӀиттан, Закаев тха эмир ву, тха командир ву аьлла, аша и картина хӀоттина, хьуна хӀума а ца боху ас, Ӏусман, шун гонда лелачарна ца боцу. Но цу Украина Ӏедална иштта гуш ду иза. Дуьненна иштта гуш ду иза. А в итоге, получается, не идут за Закаевым. Суна-м луур дац, кханалам со кхусар волчу, я со предать вийр ву аьлла сайн шек со валахь сагана тӀе а хӀоьттан, вала. Потому, вала атта ма дац и? Хьажал, Аслан, хьажал, цхьа хӀума ду, и Закаева, и эскар дуй, цхьа единственный цо хьавалийна воцург ас Турцера, и эскар цу бухахь долуш дара. Цигахь и тӀом болуш йина Закаева, цунна гонда болу нах цига чу а баьхкина, цара мелла цхьацца договор йира. Цара дуккха пайда бина цигахь, герзанца диканиг хьалур долуш. Иштта хьан тӀевеана ву иза, оцу хьалха цӀа вахана ву Джамбетов боху. Вац, цо нахала даьккхина, оцо дина хӀума дуй мел дерг. Закаев хилли дуй эскар цигахь лаьтташ. Хаьа суна, Закаев шуна тӀевеана вуй, хаьа суна. Закаев. То же самое тахана, иштта, Идигов цӀенвег вуй тахана, иштта хилча, кхин а дика хир ма дарий, и боху ду сан. Тахана Закаевс гулйина эскар дац, и эскар долуш дара цигахь. И эскар болх беш дара, единственное, Закаевс динарг хӀун ду, дуккха неӀарш хьайиллина цо, хӀунда аьлча цунна и говзалла ю. Бакъдерг боху, хӀара сагахь шен цхьа говзалла ю. Дукха неӀ хьайиллира цигахь. Цо ца йиллина и неӀарш. Тахана, тахана ахьа яций динари, тахана кхин а дика хир дара аьлла хета суна иза. Ас тахана суна ахьа яда, тахана Ахьмад Закаев сайн, ас цхьа оха предатель вуй, гӀазкхаш болх беш вуй. И цхьа ха йогӀур ю хӀара сага, хьан гучувер ву, цхьа а шеко йолуш, да, ас вай цхьа маьрша ма дойла. Тахана, и дийгӀа ву, ас тахана цунна цхьанне хӀума ала, хӀума доцуш, тахана суна лаьа, тахана цунна и некъ хьа а биллина, цунна эскар бухахь хилла дац. Тахана Саймашкин ву иза, Шайх Мансур юкъа цо бах, цхьа да шен диъ вен, цхьа а хӀума шен хӀума дийцина дац, цундела тхо цхьаьнца а дац, тхо даймохк маьрша кхаьчча, цӀа кхача гӀерташ къахьоьгуш ду. Ца кхаьччул тӀаьхьа уже адамаш хоржур ву шайн везарг аьлла дац иштта. Ну, нийса ду. Нийса ду. Ну, цига вай дӀа ма бахана, Ӏусман, цига дӀа бахана шайн цӀе БШМ къаьстана, цара шаьш не политики ду боху. Не политики. ТӀаккха добровольцы бу уьш. Собрались ли, ребята, поехали, тӀом беш бу уьш. ТӀаккха царна шаьш определить дан ма дийзи шайн Ӏедал мила ду. Тахана ас лехар-кх Ӏедал специально, потому что я знал, как юрист, цхьа Ӏедал вай ца хилча, бух ца, не потому что суна Ӏедал деза, я сайн тӀехь начальник веза. Валла ца веза, со санна начальник ца веза, са карийр вац. Но я знал, что государство еш далахь, вай цхьа государство иштта карийна ву суна, а вай подполье яра, вай президиум. Со Ӏаяди связехь вара, цуьнца къамелаш динийра дуккха. Но он мне или не доверял, или не хотел. Видел, Закаевс активность яра. Кхара кхузахь мероприятеш юра са правозащитный. ХӀинца ахь герз дуьйцу, хьайн бала берг. А са бала, байа наххий, царех долу хӀумаш дийцар дара суна, и са тема. И суна хьагайтара цара. Я подумал, в общем, нормально, нах ма бу, уьш болх беш бу. Со юххе хӀоьттара. Юххе ма хӀоьттинехь, соьга гӀазкхашна тӀе болх бе элира. Жима хан ялийтина. Потому что бех ца вича, со хьалаайо йиш яцара. Со юххе вита йиш яцара. Со шайх дӀахьакха везаш вара. Цундела, иштта аьлла гӀерта со луьйгӀаш, луьйгӀаш со тӀекхечара цӀеначарна, болх именно окху тӀехь лаьттачарна, къахьоьгучарна. Я сказал: «Давай я поддержу тебя, я буду тебя сайн эфирш чохь гойтуш, дуьйцу вай цхьаьний», аьлла. Иштта карийна ву со, Ӏаяц, я со гергал вац, я, наоборот, цунна юххе ца ву, цунна лийна ву со. Закаевс цара сайга дуьйцуш дерг цхьаъ ду бохуш дац, цхьаъ хӀума аьлча, иштта лийна вац со, ну, недовольный высказыванеш я йина ву со, типа, хӀун болх хӀунда ца бо, я хӀума деш бац, хӀара ду, важа ду олий, цхьацца хӀума олуш хуьлура. Шун ду и оьшуш дерг, шу политически шайн бух беш далахь. И шуна и оьший хууш хьан веана ву иза? Шун политически, шу просто добровольцаш хилча, шу политически бух хилча, тӀаккха шун неӀарш хьаелло, герз а хуьлу шун, кхин а хуьлу шун. Это делается и специально дина ду иза. Цу Украинано вай признать а цунна дина ду, чтобы вай цу чу гулла а делла, вай вовшах а кхетта, тӀом бан дӀадахийта. ХӀинца цунна дезаш дара вай мобилизовать дан. Ша дерг а и признать деш, цаьрца переписка йинарг Ӏаяд ду хьуна. Закаев вац цунна. Но если бы вы, тӀемалой цигахь берш, правильно оценили бы, услышали бы не просто красивые слова, а это, сложный хӀума ду, бакъдерг дийцича, аса со а халкхетта хӀумашах. ХӀинца разбираться деш ву. Напрямую гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла сайга къамел ца динехьара, соьга 100 раз элира Закаев предатель ву наха. Со ца теша, суна хьагуш дерг хӀара ду, бохуш со воллуш вара. Сайца машен чу а хаавина цара саг. Юха Закаевс сайна биттина болу аьшпаш, шай саг ваций, шена хууш хӀума даций, а потом приказ деш. Дукха хӀума ду, сан дений, наний тӀе нах эгӀийта гӀерташ, кхара шаркъий, маркъий, хӀарий, важий бохуш, кхара и хӀумаш леладина, ша дерг признать ца деш. ХӀара саг хьовсийша гӀаьскхашна тӀе болх беш ву аьлла, и признать ца деш, и саг бехказаваккха гӀерташ, бехке ву а бохуш, ца хууш аьлла, Ӏовдал ву, гӀалат даьлла, къинтӀера вала бохуш. ГӀаьскхашна тӀе болх беш волу саг суна-м ца веза, я суна къинтӀера вала а ца веза, я цуьнан дика а ца деза, я цара со вуьйш валахь, со ма ве цаьрга эр доцуш, до того цаьргара дика дезаш вац со. Цу гӀаьскхашкари, гӀаьскхашна тӀе болх бечаьргари. А тӀаккха шу цигахь гулделлачу хенахь со шуна кхайкхадан волавелара. Шуна массарна а шуна довзийтар хьал. Не потому, что со бессмертный ву, я суна цунах проблемаш хир яц, я йоцуш Ӏаш ву со. Шуна довзийтархьама, шу цигахь тӀом бечарна довзийтархьама, массо а къоман довзийтархьама, сайна сух кхеттарг а, со велла а довзийта деза кхин сара кхана аьлла. Но вы это не услышали. Шу разный шайн группаш а йина, шайн болх беш дара шу. ТӀаккха хьавеа Закаев. Ну, цо цхьа пайда бо, конечно, он Кремлю куьг лаьцна лелаш волу саг ву цу Украине чохь. Конечно, пайда бийр бу. Доверие хила ма еза, вас надо завоевать ваше доверие, расположить вас к себе, должными вас сделать. Декхаре шу дахийта деза. А шуна гӀо дича, шуна герз делча, ну, уже тхан брат вара, тхан командир вара, тхан амир вара аьлла, цу тӀе догӀу иза. А на самом деле, гӀаьскхаша бохучун тӀехь хуьлу. Иза муха дара хаьий хьуна, Ӏусман? Иза Завгаев волу хан яри, цу Завгаев волчу хенахь тхан Котертахь вара цхьа накъост. Цо ша ца дийцина соьга, цо дийцинчо хьадийцина соьга иза. Цу Завгаевский, цу Гантемировский цхьа банде юкъе вахана, Гихтар вара кхин Гантемиров. Цу банде юкъе вахана вара, иштта цу юкъе вара кхин иза. ТӀаккха автомат, герз хьа а делла, иштта цхьа дезаш вара кхин герзаш, и хӀумаш, сан хеннарс волу жима воккха вара иза. И хӀума чӀогӀа иштта цхьа военный хӀумаш дезаш волуш, он влез туда. ТӀаккха там хорошие условия, герзаш делла, автомат делла, форма елла, зарплата делла, ну, нормально ши, короче. И Дудаев гӀаьскхи враг ву, советский генерал а ву, гӀаьскхаша ваийтина ву, иза, короче, иза важа аьлла настроенный вара иза. ТӀаккха оппозиция ву-кх иза. 26 ноября чуваханчарех ву иза. 26 ноября и Дудаевский переворот. Черноречье хьан чу кхаьччу хенахь БТР-ш хилла, кхаьргахь танкаш хилла, танкаш чу Ӏаш гӀаьскхи хилла, и гина кхунна. Юха вай цхьа окружение хилахь, вайн кеманаш прикрывать дийр ду, самогат де аьлча. ТӀаккха кхетта кхара. Представь де, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлча, до меня дошло, оццул и факташ йолушехь. А он понял, БТР тӀе Ӏаш а волуш, буьйна автомат йолуш, уже шен президентана дуьхьал тӀом бан вуьйцуш, тӀаккха догнал он. ГӀаьскхаш прикрывать деш, кеманаш хир ду, чохь Ӏаш берш, танкаш чохь гӀаьскхи бу аьлча. Мегар ду, со и цхьа вовшахь тӀера охьаиккхина, ведда дӀавахана, иштта кӀелхьарвалийра, кхин ца вуьйцуш цу чу. Делан къахетамца. До конца он шёл в этом, ша цхьаъ до бохуш. Он хотел реально для чеченцев, юха тӀом беш, дӀа а кхелхара иза. Уже вай агӀо ваьлла тӀом беш, и тӀом и хӀума чӀогӀа дезаш вара иза. Но он вот такой вот, дӀакхелхина моьттуш ву-кх со, суна бакъдерг цуьнан истори кхин цхьа дуккха ю суна связь хилар. Иштта хӀума дора. Амин, дӀакхелхина Дала декъала. Ӏусман, хӀара иштта хӀумаш дора. Это тяжёлые, сложные вещи. Валлахи, валлахи, чӀогӀа кхераме, чӀогӀа бала, чӀогӀа зуламе, чӀогӀа вайн тӀехь. Къаьда ду вайн тӀехь, гӀатталлиг а дахана Дала. Я доккха оларх иштта униженно, шайн къам гина а дац, даже хийла высылка хӀума хилла шайн къоман. Вайн тӀехь дерг къаьда ду, вай, муха эр ду, цхьацца болу вежарий, Аслан, Дала декъала бу, хьекъал долуш бара уьш. Делла, и цхьа жима баланаш, вас проблемаш, Ӏадайийтина цхьа йоккха проблема, царна цхьа решение дӀаяккха еза вай аьлла. ТӀаккха хӀинца ахь олу, цхьацца меттехь, вай нохчий буьйцу Путин, и ма ю главное гнездо, типа, гӀазкхий хӀунда ца буьйцу аьлла. Действительно, се тахана хӀинца Ахьмад Закаева, там, важа, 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 масийтта ю, Жамбулат, Жамбулат, дукха бу-кх уьш, дац тахана тобанаш. Тахана массо а тоба Ӏадайитина, хьайн тахана Делан да, хьайн къоман да араваьлла ву-кх тахана хьайн. Харц вегаш дац, и дӀа а юьйцу, тахана иза а алиш ма яц, и тӀе хьийзадеш вай къам тахана, хьан бакъдерг аьлла аьлла. Тахана шина, ара саго, вай гӀовшахкхи цӀераш ца йохуш дац. Тахана ямна саго, дӀа зулам дой хьан къоман дуьхьал, тӀехкха ша дуй, я цхьаъ вийтинехь, я цхьаъ чуволийтинехь. И дацахьа, цхьа леладан бакъалла, яра пока Ӏад дуьту вай аьлла, цхьа Ӏад а дитина гӀовша дега, ас и дер деза вай, тӀехкха вай толам хир бара вай, тӀехкха массара а къахьегаш ду шай-шай барамехь. Информаци йолчу информаци, герзаца говзалла йолчу герзанца. Массо а вай цхьа боху беш, цхьа бакъалла Дела даккхий Ахьмад, и цхьа да гӀовша хьеха ца веш дуй, вай цхьа къахьегча, вай тӀекхочуш дара вай кхача хетча аьлла хета суна. Тахана цу Ахьмадца долу деша, аса соза баха, уьш тахана, Ахьмад, аша ма боху, даже валахь суна ца хаьа, вайн хуур ду иза, ца хаьа йогӀур ю вайн хуур, хӀунда аьлча вай къам жима къам ду, вай къотӀал дина дац хетий, вай кегийча дац саг хьан гучу ву, мила ву, хӀун ду, цу хӀун лелийна. И хӀумаш пока кегадалла ха яц, вай просто духчане дац, кегадалла ду, тахана дуккха нах зуламехь бу, тахана вай кхузахь мел Ӏа, вай цӀахь долу адам хаьа хьуна, цигахь долларгах, церан кхерам, церан чов, тахана вай цӀахь берашка хьа а дуьйцуш, дӀадуьйцуш ду Украине дина, дойуш, дай ит. Дуккха ма дагестанчий, нохчий чӀогӀа буьйцу хӀинца, массанхьа ча дац, именно и ши къам ду хьа а дуьйцуш, дӀадуьйцуш. Тахана и процесс ю вай массара дӀа тӀедерза дезаш. Шу гӀовша иштта аша, вай луьйшина мел чӀогӀа самукъадолу мостагӀчун. Цундела цхьа Дела да аьлла дац, Ӏад а дитина, уггар дохка деза доӀа ду, яра эфир чекхйолчунна: я АллахӀ, хьан къинхетам бе сан къаман, я АллахӀ, хьан къинхетам бе сан къам маьрша даккха бохуш, АллахӀе доӀа деш, окху чохь цхьа мисса бу, и амин аьлла, и Далла дӀа а эцна, всё. Я массо а хӀума хийцалур долуш ду кху дуьнен тӀехь. Дера иштта ас тӀехь тохара беккхича доӀанаш дора, зийртилел ву со цхьана хенахь, зикар баьхна ву со. ВаллахӀи, массара а доӀанаш дора, я АллахӀ, гӀазот де, я АллахӀ, тхо толийта бохуш. Тахана Дала иштта бала ма меллара ван. Цундела иштта цхьа доӀанаш доьш, цхьа гӀовша дерг дац, пока Дела да Ӏад а дитина, ас тӀе ван мел верг верзий тахана, хӀинца Хьасаний, Тумсой бац, цара ца тахье ца во, цара аьлла, тхойна хӀума ца ала, тхо цхьаннега хӀума ца бохуш, пока цхьа мостагӀа ву, ву, ас тӀехь боху боху аьлла тахана. АлхьамдулиллахӀ, и шиъ сецна, гӀовша цхьаннена луьйш вац уьш пока. Иштта цхьа ву мел верг сеца, сеца къахьийгахьа, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь диканна кхочур ду аьлла хета суна, сомнение ю хьуна. Яра хьайн WhatsApp со гайтан, сан агӀор хьайн муха яйти, со связи вагор. О, TikTok чохь ю хьуна сан первый видео тӀехь, сан закреплённый мула. Суна дика кийги ца хаа суна яра. Язи, нис цу кӀела ю хьуна. Гина яц, ца шо дац, моц. Мегар ду, я это. Чу буьйр къамел дешна йинера, се, снагӀи вистхилла, шу дигна соций бара аьлла. Мегар ду. Хьан йишала суна, я это, тем более, хьан эфире же открытый яла. Со на WhatsApp связи вевар. Мегаш ду, со ара волу, Аслан, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ, нохчий рано или поздно вай къам туьйра а ду, Дала мукъ лахь, вай паргӀат а дийр ду. После каждой тягости есть облегчение. АллахӀа дош ду, и ца хила йиш а яц, вай тевжина а ду цунна. Дала мукъ лахь. Дала мехкан бойла, Дала барт цхьаъ бойла. Ӏусман. Дала вай ца дезаш берш вайн юкъе дӀабохийла. Амин, Ӏусман, цхьа хӀума алийта, хьо ара ваьлла. Арам ца ваьлла. Ӏусман, вай, ахь бохучунна со реза ву, Дала барт цхьаъ бойла, Дала вай нийса хӀуманах кхетадойла вай. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, Закаев гӀаскхашца валахь, гӀаскхашца царна ву ша бохуш цо куьг тӀедахь, цуьнца царна, сан, например, цхьа хӀума хила йиш яц. ТӀаккха цуьнца берш а тӀом беш а хӀинца цунна, ма вийца элира-кх иза, ца вийча дика дара туда-сюда. Ас вуьйцур вацара иза, цо массанхьа дуьйла а делла, вай Россия ю бохуш цо куьйгаш тӀедеш, вай и хӀума ца дийцахьара. Ас и вуьйцур вацара, что мы часть России. Кутаев Руслан шена юххе ваьккхина, и ша йолу, и шен джаз-банд юххе яьккхина Ӏаш хилча. Цундела, барт бу сан, массаьрца а бу сан. Но цу Закаевца оццул оха бахьана хьабохуш лаьтташехь, суна мел чӀогӀа проверка йира хаьа хӀокху чохь. Соьга ца хоттуш, сан лечкъадеш хӀума дац, ас открыто шадерг дӀа а дуьйцу. Хьо хӀунда, ахь тӀом мичахь бина? Хьо да мила ву, хьан нана мила ву, хьан тайпа мичара ду, хьан хӀара мичара ву, хьо деша мичахь дешна бохуш, со проверять вина. Со а вац цхьаннех теша. Я кху чохь хиллачарех, хӀинца хьалха хилла а суна, Ӏадлан уьш бойшу ву, царех а ца теша со, хьох а ца теша со, цхьаннех а ца теша, тӀом беш вара аьлла, уже дӀаяьккхина кхаьра сан, и вер саг тӀом беш вара, и честно вара аьлла. Ну, буй хаьа суна, честнаш, къонахий шайн гӀарчӀ лаьтташ буй а, дог лаш а, къонахий, мехкарий буй хаьа суна. Суна, оцу юххе шу далахь а, иш вийца а ца вуьйцу. Ас вуьйцур вац, ас хӀун до цунах и вийцина. Просто и гӀаскхаш цу-кх, и гӀаскхаш царна и лелош ду. ТӀаккха ас и ца аьлча со ца волу. Я ас иштта тӀе а тевжина, хӀара ву аьлла, ван веза со, я со вацара, короче, цӀена ву аьлла деза ас. Иштта ю вай положение. Вай юкъа къаста ца дой вайна юкъахь, Ӏусман. Вай цкъа а победа йоккхур яц. Вай сиюминутно победаш хир ю. Вай сиюминутно. Эццахь цхьа генерал вер ву, эццахь цхьа миллион доллар доккхур ду. И всё. А после этого и генерал вуьйр ву. И всё, и дӀавер ву. Всё. Не было этого генерала. Наследие йолуш, истори йолуш, цо кхиабина ша санна болу эпсарш, салти а болуш, генералш вай кхуьуьйтуш бац, я хуьлуьйтуш бац, уьш бой и дӀабоху. Оцу играшех вай ловза дела, гӀаьскхашца. Цундела аша дика дари, соьга хаьттича, Ӏусман, бехк ма билла. Аша цигахь долчара, Украина долчара, шаьш цу Закаевца дац, и Закаев иштта, иштта тхуна юкъа а веана, иштта гӀилла, тхо цуьнца дац, тхо независимый нах ду, тхо цхьа а цуьнца отношение яц, аша видео яьккхича, гулла а делла. Цул дика доказательство яцара аша дийраш. Ну, ас хьоьга доказательство ялеш, бух бала беш, ас и дуьйцушехьа, суна тхо герзанца гӀо дина, тхо цунна ала хӀума дац, пока ма вийцийта боху, со ца кхета оцу постановкехь. Иштта ду. Аслан, зула, ас цӀе элира герзанца гӀо дина, ас таханлерчу дийнахьа, иза тӀевеана саг ву элира, аса эскарца бухахь долуш дара аьлла. Хаьа суна. НеӀарш хьайиллина элира кхаъ цуц. Хьадиллина элира аса. ГӀо а хилла. Хьадиллина тахана, и пока тахана хьажал, Дала декъала войла Джохар Дудаевна, Аслана, массарна цхьаъ ца олуш дац, адам хьийна дац, хӀунда аьлча адам иштта дукха тахана хьо гӀучарна дуьхьал волий, аса гӀучара хьуна гӀу цӀе йоккхур ю, хӀу а яьккхина дуй, хьо мел чӀогӀа дика валахьа, цундела мостагӀа хуьлуш ву. Цхьанна ца тийша, тахана оха хьал тӀе дехка ма даьхний вай, ца тийша, и ма дуй вай къастар гӀовша, вайна юкъахь тешам дӀабалар. Тахана аса Ахьмадана луьйш ву нах. Но таханлерчу дийнахь хӀинца и лера, соьхь факташ яц, бакъалла хӀинца тахана и хазар доцург дуй, хьажалахь. И цхьаьннигахь и факташ яц, но таханлерчу дийнахь. Яц, ю, я ма ю, Ӏусман. Новкъарло еш яц, хьажалахь. Цо пока новкъарло еш яц цхьана ден, я цо, я Джамбулатс, я цхьана дас пока, цхьа конкретно новкъарло еш бац уьш. Новкъарло еш мила ву, сан цӀахь верг ву, тахана цӀа баха йиш йоцуш, дуккха 18 шара, 20 шара нах бу-кх тахана цӀа баха лууш, дуй, гӀоза бераш хьалакхиънаш хала а долуш, дуй, церан амал царний, хӀун дийр те ца хууш, цӀа муха буьгур бара, цӀа и беспредел долун дела. Ас боху, таханлерчу дийнахьа вай шорта болх ма буй, тахана ахь бах со, вай пророссийский дуй бохуш къамел дой. Таханлерчу дийнахьа цу хӀуманна Джамбулат ма ву шай, ша иштта ву бохуш, цо цхьа агӀор дуьйцу. Джамбулат ву-кх иза пророссийский. Джамбулат ву-кх иза пророссийский. Хьажал, хӀинца Ахьмад боху тахана, хӀинца хьажал, шай Мансур беш, шай Ахьмада вообще хьакхош бац, и наггахь хӀинца ас шозза иштта нахана хьал цара, Джамбетас а, и церан барт а бац аьлча дац, ас цунна цхьа видео шина цигахь, а вуьшта шай тобанна чу къежа. Адам вообще шайн тоба цхьана метте хьокхалийча вац, цу наггахь вовшах гар доцург дац, шайн эскар лардеш ву. Ну, вовшах новкъарло ца йо цара, вовшах новкъарло яц цхьана дас веш. Я вовшах пока хӀума дуьйцуш дац, шайн болх беш ву хӀара сага, шайн цель ю, цель одна. Вот это самое главное. Цель одна, шайн къоман дуй, шайн къоман тӀекхача. Не именно Украина тула аьлла, украинцаш вай вежарий бац, оццул чӀогӀа царна тӀехӀиттал лай аьлла. Тахана просто яра, вай санна, аса нах хӀаллакбеш нах бу, яра вай бух бу, начало вай туламе аьлла, иштта ниет долуш бу цигахь нах. Я гӀазот ца бац цигахь, просто Дела да хьайн мостагӀчо лечу хьо, тахана хьайн нах бай, наха лечу хьо, цӀа кхача бахьана а ду аьлла. Дера ас боху, ас ца бахана Ахьмад, я дика ву, я ву ца бахана ас. Валлахи, ца бахана. Ну, цхьа хӀума бахана ас, паччахьа иштта хӀотта хир ву аьлла ца хета суна. Паччахьа цӀена хила везаш ву вай. Цхьа бакъалла шен къомах лаза а леш, лога а леш тахана. Ахьа, валлахи, ваьхьар вацара со тахана, ахь со хьара юьртахь вахта аьлча, валлахи, со вуттар ма вацара юьртахь. ХӀунда аьлча юьртахь ваьлча, цигахь меца мел волу сагах, массо а хӀуманна жоьпах вуй со. Дера ву. И жоп со далур дацара, со, валлахи, со вуттар ма вацара. Со дуьненах вуттар вацара, цига, хӀунда аьлча суьга и болх дӀабахьалур бац. А ву и говзалла йолуш дӀабахьалур бега а ма вуй иза. Дера, хӀинца я не думаю, вай къам и харцо юьйцур яла, хӀунда аьлча вай уже дукха хӀума къевжина вай, да, хӀинца нах уже кхетта, да, вайна юкъахь питанаш деш, ас жамаӀаташ шу бохуш, разный хӀумаш, дукха хӀумаш лелийна вай цӀахь. Уже массо а хӀуманахьа вай чекхдевлла, хӀинца вайн езарг маьрша ю цӀахь. Вай къам дуй, да, ира дахар. А и хилийта, къамеллица дӀадерзор долуш дац, я дерзар дика ма дара, ну, не получится, не думай, я къамел санна, я носом дӀадерзор да. Лера, Ахьяца шен болх беш, Ахьядиг лазалуш ма ду адам. Массаьрга лазалуш ду кхузахь, хьожа Ӏаш дац, мила достойный ву, мила вац тахана. Тахана и Ахьмадца, Ахьяда, и даккхар цхьа доступ хила дац, цхьа тоба хилча дика хир дара аьлла боху ас, кхана цӀа бахча, цӀена тоба юй бохула, цхьа, тахана тобанаш дукха хир ма юй вай цӀахь. Ца хилла тоба тора муха бара тӀом болчунна? ХӀинца вай дойур ду, хан елчунна, оццул сахьташ делчунна. КӀезиг хуьлура, аха, цхьа кхерам бац аьлча, трепещи гуллура. Иштта цхьа моменташ хир юй вайн, хаа ма хаьа вай къоман жизнь дезий. Ца хилийта, я хӀума ца далийта, боху ду сан иза, тахана шен йиш яла Ахьяца, дан деза Ахьяца, Ахьяца яра у. Ӏусман, Ахьяца дан ца дезий, вай дан дезий. Короля королём делает свита. Дудаеве Басаев вара, Дудаеве Гилаев вара, Дудаеве Идигов вара. А Идигове мила ву? А? Нет у нас. Потому что ша верг вийна, ша верг подполье ву, ша верг Ӏийгина, дестабилизировать, олий цунах, вай разобщить дина, догӀина вай. А это нужно, хӀунда догӀина? Потому что вай не знаем, дуккху причин шу цигахь, но мы не знаем, кто есть кто. ХӀинца хьайца окоп чохь Ӏаш волу, хьайца накъостий, хьайна юххе Ӏаш, царех теша, а дальше ты гадаешь. Делахь, хӀара сайнаг вуй теша? Я сайнаг вац. Теме шов цхьацца саг иштта уллера, наха ямарш лелийна дац уже. Валлахи, цхьа тешам бац, цхьа чӀогӀа ца хуьлу дац. ХӀинца вообще, да. ЧӀогӀа кхерам, хала ду иза, наоборот, уггар хала верг хӀун ду хаьий хьуна, уллера верг ву уггар хала верг, хьо цхьа бакъола дуй, цхьа даггара цунах тешар ца хилар дуй. И дон уггар, дера ду. Положениг дац, вайн юкъа диниг дуй, окоп чохь бахьа, лела, ца тешар, окоп чохь. Ну, аса условно бо окоп. Условно. Иштта ма, что, хьай иза WhatsApp я итлас, Аслан, иншаллах, са ух я итлан, я хсал, прямой связи, я говорю, ой, пора здесь тахид ой. Мега, мега. Ну, иштта къамел деш, иштта, ну, къамел деш, цхьа цель, цхьа бахьана карий ду вайн по-любому. Ца карда вай, вай цӀена далахь, вай бокъал цхьа цель ялахь, вай ца карда йиш ма яц, Ӏусман. Вай цхьаъ, вай дуьйцург, вай матта тӀехь дерг, вай коьрта чохь, даг чохь далахь, вай ца каре йиш ма яц. Аллах бекхам бойла тахана вай, и чан цель яц ахь тахана вай къам маьрша хилийта, и маьрша хилчул тӀаьхьа. Тахана сан бакъдерг аьлча, сан ният ду хьан. Цхьа дуккха ша а эцна лома дац, Ӏийр волуш ву со тахана сайн даймахкара дац. Валлахи, варх. Сайн же, гӀурбан дийнахь нах тӀетухий, ас сайн мела а бохуш, цара 100 туьма тӀетоьхна, 200 туьма вахьа дохуш, ну, иштта, валлахи, иштта сайн бакъдерг аьлча. Дала мукъ лахь, кхочуш хир ю хьан. Лаьмнашка хьалваха дац. Сацали просто, эр вай мохкаш бац, ва цигаьнашна даьржина, иза чӀогӀа новкъа ду. Да. ДӀалелацара те аьлла дац уже, вай латта. Хьай латта, хьай латта, ду хьан муха далахьара, далан ишна. И вайн гойта, гойта жим, цхьа ала воллуш дац. Хах вайн хуьлург. Иштта ма Европе дукха яьккхина, ну, дукха лелла а ву, а тахана. Ва Германия, цхьа цулхан царна сел лелла а ву, метта. Хьалулгӏа ву, сана Германия, гена воч. Иштта ма, иштта, Аслан, микш ду тӀе вай? Мегар ду тӀе, Аслан. WhatsApp я айча ва, диста хир ду. Аллах Дала аьтто бойла, Аслан, Аллах Дала беркате дойла, Амин, Дала, Дала вай беркате. Дагаш, вай къоман тӀехьа, вай къоман маьрша хилийта Дала, Дала, вай чекхдоккхийла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дерес, дерес, амин. Ва алейкум ассалам. Аслан, с первого дней твоего эфира я слушаю тебя, ты не разочаровывал меня. Дала аьтто бойла. Дерес вай, Руслан. Ну, ха ма, Руслан, хьо вуй, TikTok хьагойт, кто твои самые постоянные зрители, оля. Ты один из них, ты. Аллах Дала сий дойла шу, вежарий, йижарий. Валлахи, биллахи, вай дуьйцург просто хазахетий, я цхьанна хӀуьттаренний дуьйцуш ма дац вай. Вай дуьйцург цхьана истине тӀе да, цхьана нийсонна тӀе да. Вайн кхана лама цунах юха а зе хир доцуш, вай юха а хӀаллакдийр доцуш. ДӀабоккхуш болу ког а нийса ца ваьлча, опыт ма юй вай. Ӏема хан ма юй вай. Кхета хан ма юй вай, оцу хӀуманах дац. Мы не можем всё время цӀарах кхуссуш, просто результате хьовсийша вай къомехь долу хьоле. И всё, нийса ду я дац хуур ду вайна. Да, мостагӀа уггар боьханиг ву, да, шадолу зе ду, но вай ошибкаш а ма дагӀий кху юкъе. ТӀаккха гӀазкхаша беш болу некъ а га ма гиний вайна, иза опыт ма юй, и цара шайн юьхь, шайн тактика, шайн методика, шайн стратеги а хьа ма йиллиний вайна, вай хӀаллакдеш хенахь. ТӀаккха церан маттахь деша а хаьа вай, церан книгаш а ешна вай, церан дог-ойла а кхетта вай. Цундела оцунах кхета деза, и доккха герз ду иза, боккха ницкъ бу иза, и хаар, опыт юй, и хӀума хаар. Вай декъа а доькъуш на группы, эццахь хьо ву, хьо хӀун динарг ву, хьо хабашит ву, хьо ваххабит ву, хьо каратист ву, хьо хӀара ву бохуш. ТӀаме чу а кхуьйсуш, йоккха бардак ма ю кхара вайн латташ. ӀийгӀа а дина, талгӀа а дина, иштта кега а дина шадерг а. Цундела надо разобраться, надо. Аслан, не верь никому на 100%, боху, эвна. Дера реза хуьлда сагатдар, со кхета а бохучунах. Со Ӏамийна кхара, суна сагах ца тешам хилара, и саги ца ларам болуш санна хетта. Эхь хетара суна сагах ца тешаш. Иштта цхьа психологи ю-кх вай, менталитет ю-кх вай нохчашна чу юьллуш. Но, к сожалению, Ӏамийна кхара оцу хӀуманах, но вайна кхеран правилаш йойзу. Кхеран правилашца а ловзалур ду вай. Кхара дуьйцуш долу, кхара юьтуш йолу аьшпаш, кхара лелош долу хӀиллаш, уьш ца кхетий, уьш цаьрга хьо левайтий. Вай ле хӀунда войту? Теша дела левайту. А ца тешачуьнга вай атта левайтар вац. Цундела и Ӏаядда а ву, иштта опыт, иштта вац, миллион раз волу опыт йолуш а хӀуманах кхета а кхеташ. Иза вай объединиться а дина, цхьана хӀуманна тӀе а йиттина, цхьана низам тӀе а йиттина, цхьана направленица вай дӀаделхий, тӀаккха вай результат хир ю, кхана лам вайн тешнабехк ца беш. Ну, нам предложат удобный вариант. Суна йина-кх предложение, и Курочкинара пример хьаоьцур-кх ас. Суна текст язъяй, роликаш яьгӀий, йо, и монтировать яй роликаш, и болх бу-кх ас беш берг. Нужно писать текст и делать ролики, цхьа хӀуманна тӀехь цхьа эшна. Ша дерг шаьш до бахара-кх цара соьга. Ша хьуна роликаш йо хьуна, хьуна ахча а ло хьуна, хьуна бохча а, хьуна ролик, тексташ язйо хьуна. ХӀун оьшу хьуна? Хьуна конференци ян лаьий, сайн организаци хьайоьллуш, суна конференци. Ахча дезий хьуна? 2 секунды ахча карийр ду хьуна. Хьала цхьа американский фондига волани, ахча а дерзина. Ӏаш ма буй уьш цу американский фондашкара, кхечарна шайн присосаться а дина, шайн совместно. Россия ма ю иза. Хьийна шу, вай я Россия ду бохуш представлять до кху Западу. Ну, цу гӀаскхашна тӀехьа лаьтташ ду вай, хьала цхьана иштта цхьана. Цхьа конце вай иштта цхьана лаьтташ ду вай. И шадерг сайн организовать дича шайна мел удобно дара суна, и Курочкинара Ӏадбита дарий? А? Ша Закаев шайн, ша вообще признавать ца вой, хьо воцург тхан авторитет. Валлахи, соьга дина къамел ма ду цу Андрейс цара. Закаев, никто у нас не ты, ты мой друг, я хочу тебе помогать. Идеи давай. Просто багара идея аьлла, уьш сан миллион хуьлу дийнахь идеяш дац. Уьш хьало соьга бара. ТӀаккха ойла йо ас, я АллахӀ, хӀара ас мечтать дина хӀума ма ду хӀара шадерг а. Суна ахча дала ца деза ас царна. Суна, наоборот, ахча лур ду, роликаш йийр ю, видеош йохур ю, тексташ язйийр ю. Хьусайн Исханович связехь вара-кх со, ас дӀа телефон туьйху, Хьусайн, валлахӀи, окхара бохучунах со кхеташ ма вац, суна уггара суна дезарг ма ду кхара бохург. Причём я мечтал иштта качественно там туда-сюда. А бесплатный сыр бывает только в мышеловке. Хала далахь и тексташ язъе, хала далахь и роликаш я. Айса йийр ю аса роликаш, айса йийр ю ас. И ша йолу агентура шайга юххе ца узеш. Иштта подтянуть во цара. Иштта Ӏеха во цара. Хьуна шадерг хуьлу, хьан бага а хьовсий, хьоьгара, хьан багара дош аьлла, ткъа хьуна хьо бакъала а, цхьа бакъала а хьо цхьа гигант мысли, цхьа суперчеловек ву ма моьтту хьо иштта айвеш хилча. Цунах ларвала веза. Вай миска нах ду, вайна хӀумма а ца оьшу. Вайн мостагӀа юххе а витана, юххе чу валийта ца веза и мостагӀа. Чу а ваьлла, хӀинца гойш дуна, чу а бойла, типа Ичкери ю, информация правительства Ичкерии бохуш. ГӀазкхий, представить дайш, Закаевгара гӀу болх ца баьлла боху. ГӀазкхий агентура, агентура ца хилча шайна, уьш Ходорковскийчарий, Питерехь шайн лел болуш, юкъе а бутар бацара. Агентура ца хилча. Цкъа вай цхьа а правозащита ца юьйцуш, цкъа а бусалба нах ца буьйцуш, нохчий ца буьйцуш хила болу, хӀинца йовкъаш дӀатехка а гӀерташ, бусалба дин дуьйцуш, чӀогӀа нохчашна гӀо дан лууш хила. Когда за это убивают, кху юххе тема юххе вогӀуш саг вац, шуна ма хаьа, комментарий язъе йиш ма яц вай. Хаа ма хаьа, йиш-м ю, ца язъеш Ӏаш ма бу вай. А цхьа мечикий, зудий, сагий хьа а деана шайн бераш долуш, кхера а ца кхуьйсуш, иштта дийр ду моьтту шуна? Цхьанна дас дийр дац вай дуьхьа цхьа хӀума. Иштта чу вала, чу бовла аьлла гӀерта со. Хьуна эшахь хьуна герз хуьлуьйтур ду, хьуна эшахь хьуна роликаш йийр ю, хьуна эшахь хьуна ахча хуьлуьйтур ду. А в итоге хӀун хир ду цунах? В итоге цунах бердах хир ду вай, бердах лелхар ду вай. Вот что опасно. Лучше тяжело, трудно, но всё сами. Ролик еш верг хьавола нохчийн кӀант, нохчийн йоӀ, гӀарчӀаьлла е. Текст язъеш верг хьадола, журналист, юрист, язъе, хьадуьйла, язъе. Ну, это мы сами делаем. Да, мы будем нанимать людей. Когда у нас будут деньги, мы за деньги будем, может, нанимать людей. Может, вайн доглаш патриот, иццаца ваьллам вац, ну, гӀаьскхи цхьа патриот волуш, а Курочкинара боцуш кхин бойлам бац за всё это время. Уьш санна цхьа, боккъала цхьа волу. Хьа а валий, тӀаккха йойтур ю вай цуьнга ролика, кхега. А так хала дала, хьуна цунах атта гӀуш бала, хьуна чӀогӀа пайда хила, вынужден я был отказаться. Да, может, глупо это, надо использовать их, олу соьга цхьацца болчара, использовать бан беза. Суна гина аша использовать бу бо. В итоге шу дойъу, а уьш ша юха хьан дӀабоьлху. Они 10 лет ты их используешь. А потом хьо вуьйр ву, а уьш ша уже от имени чистый, хьо патриот волуш, честный волуш, хьо хьавогӀуш, нахана хьо честный вуй ган а гуш, хьо хьавогӀуш ву, тебя не стало, хьуна юххе хиларш, уьш ма бу патриоташ. Аслан шена юххе битар ма бацара уьш, честный бацаре, патриоташ бацаре эр ду. Хала хӀумаш ду хӀорш, но принципиальный хӀумаш ду хӀорш. Видишь, принципиальный хӀумаш ду хӀорш, принципиальный хӀумаш лару деза. ОтӀе аз дӀаерзайо. Ва алейкум салам, КМС, ша вега чу мел вейнарг, марша догӀийла шу. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, кхана гӀаьскхи матталахь, Дала мукъалахь стрим хир ю шуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран.